Dena i zaksaksa mah bena ZIUSA paninah i lutangpi mataw i angtanpih mahmah Pu Andrew Nunpi hinah amah pen khangmoi mahmah lai ci ni maw? Khangmoi mahmah lai inah ei a dinginah Zomite a ding, a diakin America gam om Zomite a dinginah muan le suanpi a i neih le Topan zong thupha hong piaksak, hong zatsak mahmah le a thukhual mahmah mataw zong dik mahmah, thukhual mahmah, itna tawh a kidim hinah a angtanhuai mahmah makai khat tukum a kipana a nei thei suak ih ciang zong a thei nai lo i om khak zenzen le amah pen Andrew Pau Lian Nun, Nunpi hinah tuni live ah aman thukong honna kammal aman hong gensak dinah zahtakna lianpi tawh amah hun a pia hi ni. Hello, Zomite, i dam hiam o? Nakpi tak lungdam ing ei, ZDF Chairman Pu Khat Thang, thukong honna gen ding introduction na sia i maw? Bang a itna tawh kidim khawng ci kei inah, bang a worship service sung ding hiam, altar calling kisam ding hiam, bang cih nop phial i nop mate. Inah ken Pu Khat Thang Lian pen 2018 a Zomi Innkuan media ka sep lai inah interview kha ngei. Inah media zong uk ih cianga lungsim a kizom kha ngei khin khat suak. Tuni i minam vai hang, ei tel hang hi peuhmah lo mate. Hoih zaw ding, hi ci zaw leng, hoih zaw ding hi veng aw cih lunggulhna tawh amau ZDF ten pan hong la in, hong kaikhawm inah, i cih baina zahtak huai, i pute, i makaite, i madawkte, Zomi movement, Zomi identity humbit nading, Zomi i zingvai kikupkhawm dinga hun phai ngah maninah i paak ing, lungdam ing, zong angtang ing cih tua a masa na pulak masa nuam ing. Tuni eiteng kikaikhawm kik inah Zomi movement thupi a sa lote a dingin a bel leuleu zong hi mai kha thei. Ahi kei a leh hanciam zo ve uh eng cih san zong om kha mai thei ding. Ina hianah hih pen ei a dingin a zong historic hi cih khatnan pulak nuam ing. I omna tek pan i gam sungah haksatna, gal le sa le sihna manna, i gam humbitna a salphate na luang a nuntakna uh pia a cihteng khempeuh khit a hun khenpi khat hi cing tuni pen. A munmun a zong a hoih ding kingaihsun pang ciat, mipi na zong piak zawh bangbang a pia. Ahi hangin ah hun khenkhat hong pai in ah, a diakdiak in ah Kawlgam kumpi in ah tua election lamah hong sik, hong maingat lian te ci mai ni maw? Hong maingat lian takte Kawlgam bup i gam kihei zia zong hong kihei hi la kilawm. Kei mimal muhna maw? Tua teng khempeuh ah ken ei a tuamtuam panin ah, mun tuamtuam panin ah, ei panmun ciat hi ta leh, ei i panna ciat Zomi movement tawh kisai ei lampang pan ai kia le ZIUSA panin ah hong judge na ding uh om lo hi cih tua a masa nang pulak nuam ing. Sacrifice na teng khempeuh, a kipiakhia teng khempeuh zong zahtakna pia ung, pia ing. A dam laite ta leh, hong paisante ta leh cih tua i minam aitang in ah tua zong pulak nuam ing. Tua kawmkal lak mah ah ei maithak i ciang a i vek a mate, ahi biat buatpi hontang khat zong a kinawk kha hi hang. Tua pen seng na vet om lo, hoih gen na vet om lo, social media i muhsa hi lel mate. In tua teng khempeuh om ngeingai lakah a hoih zaw ding lunggulhna i cih mah bangin ah, khatna a hoih zaw takpi dingin a mu pah ni cih ei makaite ta leh tuni a hih live a ente na zong maw, i ngaihsut ding. Ei mun ciat pan tua tua cici a Pharisee te dan a kithukhenna peuhmah khiat photphot ding. Ei mun ciat pan a a hoih zaw ding, greater good mate, tua lungsim nei ding cih tua ken a bang le bang le i zakzaksa kammal hi ta leh, ei teng maitang khat lian a omna pan tua hong pulak nuam ing. Tua kawmkal mah ko zong, ko i platform, ZIUSA platform panin ah kum cin khawmpi panin ah kivaikhak thukhensatna, ahih kei leh agenda panin ah resolution te lak ah khat pen bang le bang le pau a diakin ah a dangdangte thu khat, pau kibang, ngeina kibang, si khat sa khat teng lawmlawm pen hih zahta a i kisat kham dikdek pen no hong geel dih un, Zomi Innkuan in geel dih ni, ci-a Zomi Innkuan Portland panin ah thusunna khat om, a khauhkhia mahmah, tangmi palaite thudon kei leng bang a kikhasia zo ding. Ahih kei leh Zomi Innkuan thupi a sakna bang a bei zo ngiat ding. I pate ning pai maw, tua pen serious taka la hi ung. Tua mah bangin ah ko zong pen Zomi Innkuan in ah tu time zing le thai ah i dam a le Pasian thupha hong piak leh ko i vaipuak neih pen kum 2 sung hi. Tua sungah i kilem kik theih nading a thu limlim in ah zong awzol tawh, kamnem tawh, ahih kei leh kimawhsakna le kiselna bekbekte ahi nawn lo, mate, kihuaina lampang, reconciliation initiative pen kila ding hi cih tua kong honna kawmin ah tua hong pulak nuam ing. Tua kawmkal mah bangin ah i gen dena ka gen teng lak pan force thak zong om, mate, a luite bek hi lo, a force thak khat zong omte sungah a diakdiak a kinial thei lo pen Kawlgam danin ci ni ci leng Generation Z, mate, ei i Zomi context tawh gen ni ci leng khangthakte ci mai ni. Ahih kei leh i US lam tuipi galkai a om mipite, tuate in ah zan mah mi i hih hang, i mi i sate, i gam, i nu i pa, i pupa gam kivei lua mahmah ahih ciangin kisai nuam lua mahmah. Ahih kei leh hih lam danin hong luah hiam, opinion pen kilak nuam ngiat e. Tua khit tak ciangin ah transparency zong kideih. Opinion bek hi sam lo, transparency kideih. Tua ahih tak ciangin tua pen zong Zomi Innkuan in ah a kawngte kiphaw veve ding hi cih maw. Tua Zomi Innkuan i ka sepna uh ah a gentehna in ah sepkhiatna tuamtuamte ah ko pen report piak kul, disclose kul. Ko a pen kumpi registration zong IRS i piak, mate, not for profit organization zong kihi ahih ciangin tua dan a ka kalsuanna tan uh om ding. Tuate a kong kalsuan uh ciang zong i Zomi movement pi a i et teh ei a tuamtuam, a hiang tuamtuamte in ah no deihdan lian a bat hun lo zong om mai kha ding. Hong pai lai ding hunte a hiang tua teng khempeuh pen a zenzen in ah hih pen a koici lamdang si Zomi Innkuan cihna a om khak a le zong a bangci hiam ci-a i kiho ding maw. A bangci hi ci-a kimawhsak lo ding, koi dan hiam ci-a kidong a, official a ci se ni in ah, formal taka, mate, i reach out a formal taka communication i neih ding cih tua zong thu kong honna sungah maw, tua sungah bang le bang le i deihdan lian, ei Zomi sungah khat i hih hang i represent ci ding i hiam, ahih kei leh ei i hiang pen a hiang tuam tek. Numei nangawn om ci se ni, i simmawh nai peuhmah lo, mate, numeite nangawn in ah i nam, i identity hum, i gam a ding amau tuma zial hi ta ahih ciangin tua teng khempeuh force tampi tak kigawm sungah ZIUSA i panlakna pawlkhat ko pen kumcin khawmpi hanga a kawngthe ka phawkkhiat ding uh, ka sepkhiat ding uh pawlkhat om kha thei ding. Tuate pen ei i deihna tawh kituah lian kei le zong koi dan hiam ci-a i kidot kik ding, full stop kipia pah lo in maw. Tua pen ko i sungdam nadinga ka sep ding uh pawlkhat zong om hi ci tua zong behlap nuam ing ei. Tua lo ka tawm nading a pen bel Pasian damsak hen la, Zomi Innkuan USA in a vaipi a kinei khat pen 2026 tak ciangin ah Zomi Khawmpi July kha ni 3, ni 4, ni 5 Tulsa bawl dingin ah Board of Director in khensatna nei hi. Tua munah India lampang panin ah i unaute, i makaite zong hong pai thei zahzah kisam ding, Kawlgam pan ahi zong, gam tuamtuam pan ahi zong mate, kisam ding hi. Tua tengah tu lian laitan ko board sungah vaihawm nai ciangah board sung lian pan ka vaihawm uh teh ko sung bek mah na mu kha zel thei e. Sungah i omte maw, a pualamte i perspective kingah kha lo thei. Tua ciangah tu lian laitak tu zawh kal khat sung bangin ah ei hi tengah tu teng hi ta leh tua audience te hi ta leh, tuate pen tua kipawlna panin ah Zomi Innkuan na zong behlap leuteh hoih ding hi baw, visa bang ngah thei leh tampi kilamthakna piang thei ding hi cih a om khak zenzen leh, tua zong kei kiangah direct in theisak unla, ED tungtawnin ah formal invitation kikhak ding, kisam ding hi. Ko i theih tana sem hi kihi in ah, ko i theih loh no hoih na sak ding uh ka sep khak lo amah le zong, tua i mipi kikaihkhop nading ah maw, i pawipi ah tua ken ong ngen nuam ing. Tua lo ka khat kong update nuam ci ding ah, ci ni in ah i thu kong honna tawh kisai in ah, pen tukum pen Zomi Innkuan in ah ED Pu Lian Thawng, amah hih lam pan a bachelor degree man hi in, Oklahoma State a kumpi employee khat zong hi in ah, amah i siamna tungtawn ah ci mai ni, hih politician te zong interaction na nei ta maw, in ah hih gam sungah America te, tua in tuate sung panin ah ko i kalsuanna thak sungah tampi tak ka thau zong tua lamah zong pai mai kha ding. Ahi hangin ah tua ka cih zenzen uh hang ko inn lamah India ta le Kawlgam hi ta le Lamka lamlai i u i naute a beisa a kivan a kibatzah a pan nuam nawn lo mate, awlmawh nawn lo hi peuhmah, awlmawh nawn lo hi peuhmah lo hi ung ci maw. Tua zong hi tengah live panin ah ong pulak nuam ing. I sep zawh bangbang, i sep zawh tantan a kisem nuam hi cih makaite ta le tuni a hih live ong en Zomi u le naute zak dingin ah tua teng thu kong honna ang nei hi ning ei. Pu Khat Thang, nakpi in ka lungdam ei. Lungdam ei. Board Chairman Pu, ZIUSA Board Chairman Pu Andrew Nun, Topa in ah ngimna tupnate ong tangtunpih hen lang zang ngiat ta hen o. Chairman Pu pen kihong mahmah cih kimu thei hi maw. Idea i neih leh tua ci leh hoih dih ve aw cih bang ahih leh zong amah direct a zong hopih mai thei mah tawh. Tua hi in ah i lungsim a om bangbang Zomite khantoh nading mah tawh, ahih nak leh aman i gente pen thupi takin sang ding hi ci-in ah ama lungsim, Chairman Pu in ah a kihonna maw, tua ong pulak khia ahih manin ah angtang mahmah hang cih tua pulak nuam hang. In, a zom in ah a banban ah a gen dingte in ah bang gen ding kei a le cihte pawl mah tawh i kigin theihna dan a nuam thei ding in ah ZDF panin ah consultant Pu Daniel Mangpi, aman ah thugen ong zop toh ding in ah zahtakna tawh amah sam ni aw. Lungdam ei le Chairman Pu. Tuni takin ah ZDF panin ah hih bang danin ah live bawl thei in ah ei teng kimukhawm thei dingin ah hun hoih hun manpha hong pia i biak Pasian min phat masa hang. Nakpi takin ah lungdam ing. Tulaitak lian a Zoom hong tu temtam pen mi 20 bang hi hangin ah, Pasian hehpihna tawh ei mun, ei mual, ei sepna, ei maban tekah Pasian thupha hong piak vive. I gam i nam vai ah zong ei sep theihna mun ciat ah mapang vive. Kimukhawm kha thei, hun zangkhawm kha thei ahih manin ah, hih bang dan hun manpha i ngah ding pen haksa mahmah ahih manin tua zong ka lungdamna hong pulak beh nuam lai ing. A diakdiakin ah, a ZDF i vaihawmna tawh tukum kum thak ci mai ni in ah kiteel zawh, ZCF, elo, ZDF i term a kikhanto hi in ah, den in ah Pu Nunpi, Andrew Nunpi in ah ZIUSA Board Chairman pan hong gen mah bangin ah, ZIUSA te amau kum nih hal a kiteel hi in ah, tua mah bangin ah ZDF zong tukum khawmpi ah nakpi tak kikupna kinei in ah, zomto ding maw, zomto nawn lo ding ci a kipan in ah kalsuan zia ding nakpi tak kikupna kinei a, mipite lunggulhna, ko mimal a kihelsate lunggulhna mah tawh zong zopto ding a kicih tinten tak ciangin ah, Zomi Innkuan USA makai, tangmite ahi zong, palaite ahi zong, khawmpi kah a kuamah peuh in ah, nakpi tak kikum in ah, nakpi takin ah ngaihsutna kineih zawh tak ciang zop ding mah hoih kisa in ah hong zomto thei hi ung cih tua zong tawmcik lak khat thu paizia tawm khat hong gen beh nuam ing. Tua hi in ah, a diakdiak in ah ei sungah hong kihel thei, papi, i makai, i sia, i pute zahtakna pia masa hang in ah, a diakdiak in ah ZRO President Pu Thang Lian Pau, Sia Pau ahi zongin, Pu Khen Cin, ZDCI Secretary pa ahi zongin ah, Pu Pau Lun, Vuanzi Pau Lun ahi zongin, tua ciangin ah India lam panin ah, Pu Kap Lun Mung te a kipan, tua ciangin ah Pu Thangpi Naulak te a kipanin ah nakpi lungdamna hong pulak nuam ing in, tua ciangin ah Australia lam, Global Zomi Supporter panin ah Pu David Kupson, ahi zong New Zealand panin ah Pu Hau Sut maw, Pu Hau Sut zong hong kah thei in ah, midang teng bel zong US sung teng ka hih man un ah, a min a pawm in a tuam in ah kilo nawn kei ni in ah, no teng zong hong kihel thei, kituambawlna ci hi lo zaw in ah, i vaihawmna khatpeuh ah tha kipia in ah, maitang nong lah man un ah, hun nong khen tantan man un ah, ZDF te tang in ah lungdamna tawmkhat hong behlap to nuam lai ing. Nakpi takin ah lungdam hi cih tua hong gen nuam hi ing ei. In ah, tuni tak pen i kimuh cil ahih mah bangin ah, thu le la zong tampi tak gen pukpuk ding zong bel om sam ken cin, ahi zongin ah a beisa hun sung a i sepna tungtawn in ah, bangteng mukhia a, bangteng kisem khin ta a, ci a kipanin ah report tuamtuam zong om ding, lungdamna khawng, ahi zong pulakna, lungdam kohna khawng zong om ding ahih manin ah, tua lamte bel a tavuan nei zaw deuhte in ah kicing in ah zong hong gen un cin ah, kei tavuan lian tuni takin ah lawmte nong seh uh pen, kilemna le kihohkik theihna na cing in ah a Zolai in ah Peace and Reconciliation a Manglai in ah ci bualbual se hang in ah, den in ah, ZIUSA Chairman Pu Nunpi in ah zong, reconciliation Kawlpau in ah pian le tin mia i cih khawng mah zong na na gen in ah, Kawlgam sungah i theihsa mah bangin ah 21 kum a kipan in ah galkap kumpi in aana hong suhvat tak ciangin ah gam sung nakpi tak buai in ah, kumpi le galkap kikal, sorry, galkap kumpi le mipi kikal bek tham lo in ah mipi sung mahmah ah zong khat le khat, kibuaina ahi zong, kitelkhialhna ahi zong ahi zelzul om in ah Kawlgam sung bek tham lo in ah tuipi gal dong nangawn ah zong hong lawh in ah, i khua i tui ah ahi zong, innkuan sung khawng ahi zong, i pawlpi khawng ahi zong, koikoi ah a nuam lo zah dong phial in ah om ahih manin ah, kilemna le kihohkik theihna pen a kisap mahmahna, phawk tek ding hi hang. Tua hi in ah ZIUSA in ah zong, hih bang vai peuh tawh kisai in ah nakpi tak hanciam ding hong gelna uh pen nakpi takin ah thupi ka sa a, a diakdiak in ah tuipi galkai a omsate i hih manin ah, a Kawlgam sung ahi zong, vaigam sung, India sungah, i mi sate, i minamte omna hi mah hi. Ahi zongin ah tuipi gal a omte zong i maban pen i nawt zawh ding, i khuat zawh ding mah zong kisam ahih manin ah, hih lama omte mahmah zong, na na kiho theih ding, kithutuah ding mah zong thupi ahih manin ah, a kuamah peuh kithutuahna lam, ki-itna lam, kilemna lam ding mah zong ngaihsun tek ta le a tua ding mah zong makai thakte in ah tua dan vision hong pulak uh tak ciangin ah kei bang ka lung a nuam hanhan hi in ah, makai thakte vaihawmna zong thupi sa ing cih tua khat zong hong behlap nuam lai ing. In ah ZDF panin ah tawmkhat kong behlap nop lai ah, makai a kilamdang lua bel om kei, a beisa kum sungah, chairman hong sem lian pen Pu Mang Sen hi in ah, tu kum tak ciangin ah, aman tawmkhat kei hong khawl leng hong cih tak ciangin ah amah a vice ah, om hi in ah, Pu Khat Thang tawh amau gel tawmcik le khat a kol hong kilaih pak uh cih tua hi in cin, ahi zongin ah ZDF pai ngei pen a ngei mah in ah kipaito ding hi cih khat, tawmcik le khat a piang le tawmkhat kigen hangin tua lo teng bel a ngei teng mah hi hong cih khat zong hong behlap nuam lai ing. Tua hi in ah a diakdiak in ah tuni tak, ZDF ah, consultant ci in ah makai zaw deuh a, thudot zaw deuh a kikoih, sembing zong kim citciat ci in ah ko bangmah pi ka hi lo hangin ah, thudot a hong koih sung panin ah Reverend Doctor Pau Khan Khai amah tuni tak hong om thei kei in ah, mopawi khat ah pai in ah vai khat nei ahih man kihel thei kei in, amah zong hong om nopna thu pulak ahih manin ah, a om mah in ah zong sansak un la, tua ciangin ah, Doctor Lam Khan Piang, mah zong vai tawh, vai tuamtuam tawh tuni tak hong kihel thei lo suak in cin, kei tuni tak in ah a thei bang in ah hong kithawi hing cih tawm khat, a patna hong sau phial zong in ah tua hong gen nuam ing ei. In ah kei gen ding lian pen in ah kong sut dan pian hong hi pah mai in cin ah, kilemna le kihoukik theihna na ci ing in ah tua sung pan in ah a gen sok samsam hi le hang in ah thulu li khawng in ah na na koih ing in ah, tua sung pan in ah i theihsa mah bang in ah mihingte nuntakna ah kilemna le kihou theihna mata pen a thupi mahmah hi cih, tua gen masa nuam hang in ah nisim i nuntakna ah innkuan sung ahi zong, nupa kal ahi zong, nu le pa le tate kikal ahi zong, mo le teek kikal, sungte, sung le pute kikal kizopna ahi zong in ah, beh le phung, u le nau, minam sung ahi zong, pawlpi sung ahi zong, khua khat sung, gam khat sung mataw a ciangciang ah kilemna a kisam hi mataw, i kihou theih a kisam hi cih tua pen i theih tek hi in ah tua mah zong lunggulh hang in tua mah zong a gen hi hang in ah, a diakdiak in hih teng ah nupi papi zong tampi tak om ahih man in ah thei tek nu cin ah, i zite tawh mataw i pasalte tawh zingsang khat nitak khat i kihou theih loh pen a nop loh cih tak a a nuam lo ahih man in ah i minam sung zong tua dan pian mah hi in ah kilemna thupi hi. Tua hi in ah kilemna i om theih nading in ah a khatna ah itna kisam masa hi cih tua khat gen nuam hang in, ei pen Pasian thu um tapidaw vive ahih mah bang in ah itna Pasian, itna i cih pen Pasian kiang pan a hong pai ahih mah bang in ah, Pasian thu umte i hih man in ah Pasian mah i bulphuh a itna Pasian kiang pan in ah i lak ding le tua i san ding tua pen hong thupi mahmah ding hi cih tua gen nuam hang in ah, u le nau sung buaina ahi zong, innkuan sung buaina ahi zong, itna kicing i ngah loh man mataw itna om loh man a buaina tampi tak om hi in ah, itna in ah mawhmaisak zawhna, itna in ah khialhna tampi tak dia, dal mataw tampi tak sin, tampi tak huh ahih man in ah itna pen i kisap masak hi. Ki-itna le, elo, kilemna le kihoukik theihna i neih theih nading in ah nambat khatna itna kuakua in ah i neih ding. Tua a masa nambat khatna tua gen nuam hang. Tua ciang in ah a nambat nihna mawh kimaisakna kisam hang cih tua gen nuam hang. Kilemna le kihoukik theihna om theih nading in ah mawh kimaisakna kisam. Mangte in ah forgive and forget ci in ah, khuinloppi mi tha lai ba mata Kawlpau in ah maisak ding in ah mangngilh cip ding cih hi in ah, Pasian thu in ah bel zong hi kha in teh mata, Lai Siangtho sungah na mawhnate uh pen mataw tui bang, si bang in ah a san hang in ah mataw vuk bang kong ngosak kik ding ci ahi zong, na mawhnate uh nisuahna le nitumna kigamlat mah bang ci ahi zong in ah Pasiante in ah, Pasian in ah na mawhnate uh ka ciamteh nawn kei ding hi, ka mangngilh kiuhkeuh ding hi ci ahi zong, ei pen leitungah om lai i hih man in ah, mawhna khialhna le hihkhialhna nei kha ding hi hang, tuate pen mangngilh lo ding. Ahi hangin a kimaisak ding hi hang mataw. Mangngilh lo ding cih ciang, mangngilh lo ding in ah thuk kik ding ci in ah hi zaw lo in ah, tua teng ciamteh tiuteu in ah, tua tungtawn in ah a bang kihihkhial hiam, ahih kei leh a bang hi leh hoih zaw ding hiam cih tua pen pilna le siamna i neih theih, i lak theih ding tua pen hong thupi ding ahih man in ah, innkuan sung ahi zong, i minam sungah ahi zong in ah mawhna bel i kimaisak a kul hi. I kithuthuah theih nang, i kalsuan khop theih nang in ah mawh kimaisakna kisam. Ahi zong in ah i mawhnate pen mangngilh lo ding hi hang. Ahi zong in ah ciamteh ding, tua tungtawn in ah kithuk lo ding, phu kila lo ding hi hang cih tua, kei muhna ci mai ni, kei siurong lam pan a kong gen hi in ah, a Mangte in ah healing begins with truth, recognition and memory ci in ah, thuman thutak i pholhkhiat ding le i muhkhiat ding. Tua pan in ah koi pen man a, koi pen khial hiam cih tua a timat i piuh theih ding le, tua pen i ciapteh ding, tua pen hong kisam ding hi cih tua hih tawh kisai in ah tawmkhat a gen nuam hi ing. In ah galkap kumpi in ah aana hong teng zawh tak ciang in ah a diakdiak in ah Chin Pyine, Chin State sungah buaina nakpi tak hong piang in ah, pawlkhatte in ah nidang lai-a ZBC sung buaina khawng a kizom toto hi lo hiam? A Falam Khalkha Tedim no pyine, no teng thum mah, Kawlte pau le no ci tong ci teng mah, no teng mah buai kawikawi in ah ko Tawngpai lam teng bang zong hong suk kaing to kai hi uh teh cih khawng a Tawngpai lamte muhna zong om in ah, ahi phial zong in ah, Chin Pyine sung i buaina khawng bang zong hih ci ngaihsut le hang in ah, kei sang a tangthu thei zong tampi tak om hang in ah, i pu i pa khan lai ci mai ni, i gamah missionary teng tun ma khawng a kipanin ah zong mite khat le khat maw taw, na kido, khua khat le khua khat na kido, gal le sa zong a na kiman zong na om maw taw, i pu i pate pen gal ai sa ai hi in ah, mi om muang kim lai nangawn zong a sa ai ding, gal ai ding ut in ah maw taw, a va go ziauziau, va that ziauziau theite hi in ah, Dorothy Woodman in ah tangthu gelhna, Mangkangte in ah Chin Pyine ei Khamtung hong lakna khawng bang zong gen uh tak ciang a pen, damia dan taung cian tu dan a hong mu in ah, Kawlzang a omte, phungzi lutolte maw, tia thai a gam sung khawng a om hithiat kim lai pen lawmte va paisuk in ah, a lumaite ci uh in ah, va met phei ziau, ngawng va tan in ah ciah to vengveng, gal ai dan a kinei uh hi in ah, i hin cim uh i ci mai diam, i upna tua tungtawn in ah, a beisa Pasian i phawk ma i nuntaknate pen tua dan hi mawk ahih manin ah, a lauhuai mahmah thu hi in ah, khua khat le khua khat zong tua dan pian mah, i kido tawntung loh hangin ah tua dan pian mah zong a om veve hi in ah, tangthu bang zong i sim tak ciangin ah, kuate hong khangin kuate hong tua cin ciang kipanin ah, tangthu gen thei zong tampi tak om ni in ah, tua teng pen a kizom toto, kizom toto veve hi in ah, kimaisak kiuhkeuhna om khol lo, Mangkang kumpi hong hat tak ciangin ah Mangkangte hong len zo ai tak cianga khat le khat kuamah kido nawn lo, kikap nawn lo ci hi in ah, hih Kawlgam hong pian tak ciangin ah, galkap kumpite in a banban hong lak toh tak ciangin ah, ki-ukna lamte in hong uk tak ciang ci mai ni. Ei minam Zomi sung veve, Chin Pyine sunga minam tuamtuamte khat le khat kidona pen hong kiam suksuk veve ci dan hi in ah, tua dan power om loh tak ciangin ah, power vacuum pi om ahih manin ah kidona a piang veve hi a, a hiang a taktakin a dam hi tuan lo hi. Tua hi in ah i minam sungah maw taw, i dam taktak nadingin ah, a diakdiakin ah a zaipi zong gen ngam khang maw taw, Chin Pyine buppi ziaizuai zong gen ngam kei hiang. Ei Zomi a deih a pom, Zomi hing cia kalsuan nuamte sungah i kiho theih, khat le khat i kilem kik theih nadingin ah ci mai ni in ah, mawh kimaisakna pen nakpi takin a thupi hi cih tua a theisa vive hi hangin ah tua hong gen kik nuam ing. Tua dingin ah mawh kimaisak nadingin ah i kithum zong kul ding a, khanglui hun ah, sagil tahna ci-in ah sa khawng kigo in ah, mawh kimaisak nang na kingen uh a, a ngenten zong zu mah lup in ah, tua danin ah a kinget uh tak ciangin ah a kuan lamte ahi zong, a langkhat lamte, a khial lamte ahi zongin, kimaisakna kinei in ah khanglui hun ah zu kilup in a kimaisak zo hi cih, Sia Go Khen bang nidangin ah gen ngei in ah, ei tun Khristian hun ah zu la kilup nawn kei hang, zu la dawn nawn lo danin ah om hangin, ahi hangin ah mawh kimaisak zo kei semsem hang ci-in ah, ahihna ciang khat zong om sa. Tua hi in ah, i minam sungah ki-itna le kilemna le kihotheihna om theih nadingin ah mawh kimaisakna kisam hi cih tua tawmkhat hong behlap nawn ing ei. Tua hi in ah, a gentehna pong ding in ah tawmkhat gen lai ni in ah, Africa gam lam khawng a a buainate khawng mong i et tak ciangin ah, nasia thei peuhmah in ah Kawlgam sung buaina le ei Zomi sung tuamtuam sunga tual sunga buainate bel zong tam gen khol kei ni in ah, a diakdiakin ah Africa lama buainate khawng bang zong, nidangin ah Sia Pau Pu, Jem Pau Pu in a gen za ngei ing in ah, amau bang zong, a nu a pa sanggam kithahsakte nangawn zong kimaisak zo kiuhkeuh uh hi ci-in ah Sia Pau Pu in nidangin ah a gen za ngei hi ing. A diakdiakin ah Rwanda tangthu et tak ciangin ah Rwanda te bang, 1994 kum in ah a minam a minam a kido hi in ah, Rwanda i ci a pen minam pi nih om hi in ah, Tutsi te le Hutu te hi in ah, Tutsi te pen minam i 15%, 15% om in ah, Hutu te pen 85% hi in ah, gam sung hong buai lian tak ciangin ah kha thum kha li sungin ah mi teng giat bang kithat hi mawk hi maw. Ci hi in ah, amau khawng tawh teh in ah hi leng ei Zomi sung khat le khat buai kei sam hang bang hang, kilangpan hang, i kicih kei ham sam hang maw taw, luang le ban tua zah liang ding kuamah kiom nai sam lo. Ahih manin ah mawh kimaisak zawh loh liang nang thu om peuhmah lo hi. I thute gen khawm leng thuneu mahmah ahih manin ah, veng thei lo ding hi cih kei bang kei upna le kei lametna hi. Tua ciangin ah a thumna ah kimuanna kisam maw. Kilemna om theih nadingin kimuanna kisam. Mangte, Mangpau in ah bang ai ta, confidence building i ci hiam bang ci hiam. Tua khat a kisam hi in ah, tua dingin ah peace i neih theih nadingin ah, khat le khat i kimuan ding, mimal khat le mimal khat zong kithuah ding, mipite zong kithuah ding. Tua ciangin ah kithuahkhopna zong kisam, kikawmna zong kisam, kikholhkhopna zong kisam, maw taw. Mangte in ah food fellowship ci-in ah an khawng mah zong ne khawm ding, dawn khawm ding, maw taw. A tui khawng mah zong dawn khawm in ah, maw taw, ne khawm in dawn khawm in ah hi lehang zong, tampi tak kiho theihna khang ahih manin ah, kimuanna a om theih nadingin ah ki-en gualgual loin, maw taw, a gal panin ah kiphun sansan zaw loin ah, thu le late kikum tangtang in ah, khat le khat kimuanna i neih theih nadingin ah i tutkhop a kihokhop ding kisam hi. A diakdiakin ah gam khat a lam dingte bangin ah, bangci ding a, vaihawmnate ah vaihawm khopna kisam ding a, maw taw. Tua ciangin a power khawng zong sharing kisam in cin, ei Zomi level tawh bel kituak pah diam bel thei khol keng in ah, leitung bup a thupiang dan in a gen pong lehang Switzerland khawng bang zong leitung gam hau mahmah le gam nuam mahmah kigen hi in ah, ei Zomite tawh zong tehkak theih ding ahi phial lo hang, a lunglut huai mahmah veve pen Switzerland ah minampi le pau nampi li om ci maw. Tua sung panin ah German te, piantit French te, Italy te le Romesh a cihte hi in ah, tua nam li teng om dimdiam in ah, ko German pau ultungsak nung, ei French pau ultungsak ni e cih om zaw lo in ah, hih teng khempeuh pen amau pen thupaipi nam li tawh paikhawm uh hi ci. Tua teng sungah bang hiam cih leh federalism ci in ah, strong cantonal autonomy ci in ah, federal kimakaihna, federal ki-ukna tawh a limtakin a pai diamdiam uh hi. Multiculturalism ci in ah, multilanguageism ci in ah, pau le ham khat le khat kitelpih uh in ah, lai khat peuhpeuh, thu khat peuhpeuh a vaihawm tak ciangin ah pau nam li, lai nam li tawh suaksak lianlian dan uh hi. Tua hi in ah consensus democracy ci in ah, power sharing and government ci in ah, kumpi sungah vaihawm tak ciangin ah zong amau pau nam lite i kusale a nam a kihelh kim dingin ah bawl uh hi. A gentehna Kawlgam sung bang zong Kawlte, Bamate, 50%, 60, 65 bang hi in ah, amau pen bel a lang val a uk nuam uh, a luah nuam uh ci mai ni a, minam tam za a. A hiang mualtung mite pen tawm hi tak ciang a mun hong pia khol lo cih dan hi in ah, a hlutdaw khawng zong a miuta hlutdaw tawh, bang pitu hlutdaw tawh ci in ah a tuamtuam hi in ah, tua teng mahmah zong power sharing mahmah zong kikim khol lo hi manin ah, mualtung mite a dingin ah phunna ciakna om den kei hi. Tua ciangin ah a lina pen shared civic values ci in ah, value hoihte pen amau zangkhawm uh hi maw taw. Neutrality, neutral uh hi maw taw. Ko cih le, ko minam, ko pau, ko lai, ko a tangtun mateng maw taw. Cih dan pian, ko pau in ah midang khempeuh a hluan mu zawh, a uk zawh mateng, influence zawh mateng cih dan lamsang hi lo in ah, a neutral theithei dingin ah om uh a. Democracy vai tawh kalsuan in ah, khantoh nading, hauhsak nading, prosperity lam ngim in ah tua teng pen value, tua teng pen thupi in ah ngaihsun in tua teng tangtun theihna hanciam uh ahih manin ah, Switzerland bang zong gam nuampi a suak hi in ah, a Zomite sungah tu laitak a pau le ham kitheite hi zongin ah, pau le ham a kithei veve tawmkhat a kigamlate sungah zong, tua dan namte zangkhawm lehang, pyine khat sungah hi zong gam khat sungah a tengkhawm lah ding kuamah ki-om peuhmah lo. U khat nau khat, kuate cih dan le Zo suan, Zo hnahthlakte vive i hih manin ah, kilemna, kiho theihna pen a piang thei lo ding thu hi. A vaihawm siamna kisam hi in ah, kimuanna kisam hi cih tua thumna gen nuam hang in. A tawpna ah nambat lina, thu le la tawh pai in ah thagum zong neih ding kisam hi cih tawmkhat zong behlap nuam lai ing in ah, leitung pen i tenna pen leitung hi lai ahih manin ah, inn bek ah zong maw taw huang mah i neih kul, dai mah zong i um kul, inn kong mahmah zong maw taw i khak kul, zan i lup ding bang ciangin ah zong kong khawng zong i kalh kul, ci a kipan in ah, leitung paizia hi in ah, gam zong tua dan pian mah, a thu la tawh zong, constitution tawh, thukhun tawh i ki-uk mah kul, tua mah bangin ah gam sungah thukhun zui in ah, migilo ahi zong guta buluh tuamtuam teng nopneh theih loh nadingin a kidal ding zong kisam. Gamkim gampamte nong nopneh theih loh nadingin a zong kidal ding zong tua a kisam hi in ah, a US context tawh bang tawh genteh bang hi leng zong, US ten bangin a zong constitution na na bawl uh a, tua tungtawn in ah mite na na uk i hi. Ahi hangin ah tua constitution hat lua in ah central government in ah thu neih gawp ding lau ahih manin ah, Bill of Rights ci in ah 10 khawng, tua zawh constitution a neih zawh 1787 a zawh kum 4 khawng tak ciangin ah 1791 kum tak ciangin ah Bill of Rights nam sawmte tua na na bawl kik uh hi. Tua sungah Bill of Rights sung panin ah ei theih tawmpak teng bangah speech ci-in ah freedom of speech, suakta taka pau theihna, freedom of religion, biakpiak theihna, freedom of press, laihawm theihna, laibawl theihna, thu kizak theihna ci a kipan. Tua ciangin ah arms ci-in ah the right to bear arms ci-in ah Second Amendment a cihcih uh, thau tawi theihna ci mai ni. Cih dan khawng a kipanin ah fair trial cih khawng a kipan tampi tak na na nei uh a, in tua i cih tak ciangin ah thu le la tawh zong ki-uk mah ni, mataw. America bang dan a gamhau le gamliante zong thu le la mah zang. Tua mah bangin ah ei minamte sungah zong a gampi level i hi vava zo kei zaw phial zongin, tulai dinmun lian bangah a minam bulphuh a om, galkap zong om, thautawi zong om, a phuaisi kipawlna zong om, galkap kumpi deih lo a, a do a thautawi pawl zong ki-om in ah, ei ukna ciat, ei mun ciat a ki-om in ah, kua thu kua la kizui ding hiam, kua upadi kizui ding hiam cih pen kician nawn lo ahih manin ah, a thautawi zozo, a hat zozo, thunei zozo thu hi mawk ta. Tua hi mawk ahih manin ah, ki-itna kilemna deih mah hang ahi zongin ah, thu in ah mun hong luah, mun hong lak zawh nawn loh tak ciangin ah, ei le ei kidal theih nadingin ah thagum zong kisam veve hong om a, tua hun tak ciangin ah zong ei Zomite a dingin lam panin ah zong thagum mah zong hong kisam ta suak ahih manin ah, tha i neih zawh kei a, mataw, thagum cih tak ciangin ah a thauvui thautang zong hi pah khin khol lo, tua zong kihel lo cihna hi tuan lo in ah, kithutuahna mahmah zong, mataw, thahatna, unity is strength a cih mah bangin ah, tua thahum, tua thahatna, tua thagum thahatna mah zong kisam ahih manin ah, tua bangte nei kei le hang, a nei lo hi le hang, i tha pen a nemcip ding thu ahih manin ah, nakpi takin ah minam a dingin ah i kalsuannate ah, mataw, thu le la zong pai ni, kipumkhatna, kithutuahna lam tawh zong pai ni, kio theihna tawh zong pai ni, ki-it kilemna zong zong ni. Tena chairman pu, Pu Nunpi in ah, ZIUSA board chairman pu in a gen mah bangin ah, minam sungah reconciliation lam tukum nakpi takin a hanciam ding hi hang a cih mah bangin ah, leitung kikhel zia zong hong kikhel, Kawlgam sung zong, hon zong kikhelkhel to ta ahih manin ah, a koikoi ah Zomite itna tawh tui bang a i luankhop theih nadingin ah, tui bang kigawm kik theih nadingin ah, khat le khat kilem theih nadingin ah mawh kimaisak kul ding a, khat le khat kimuan kik theih nadingin ah i hanciam kik kul ding a, thu le la tawh zong kalsuan ni in ah, a kisap le zong thagum lam ah zong mi sang a i niam zawk loh nadingin ah hanciam ding kisam ding hi cih tua teng hong gen thei ning. Nakpi takin ka lungdam hi. A za ngai mimal khat ciat Topa in ah thupha hong pia tek ta hen aw. Amen. Lungdam ei, Pu Mangpi, ki-it kilem nading i minam sung, mataw, a siate nusia a maw, a hoih lam vive manawt toh theihtheih nading manpha tampi nong gen manin ah lungdam mahmah hang. In tua nong gente pen i manawh ding le i maban ding hi pah hi cih tua kei bang tha ngaihna hoihsa ing ei. Topa'n thupha hong pia hen la, kilemna lam mah ah Topa'n hong kalsuan. Pai lo zat ni na, We Love Zomi cih khawng na om khin in ah, tua mah in ah ZROI cih bang khawng, mataw, Zomite i mabante ahi zong Zomite mailam ding i hanciamna mapankhopna nasia taka mapang ahi We Love Zomi panin ah, President Pu Sawm Lian in ah a beisa Zomite a ding a sep le bawl na mapannate uh, mataw, kipawlna min tawh na sep na bawlnate uh, na thangahnate, mataw, a om bangbang nang hun lai in ah gen ding a kilawm na sak bang nong gen ding in ah We Love Zomi President Pu Sawm Lian zahtakna tawh amah a sam hi ni leh. Nakpi takin lungdam ei, Pu Khat Thang, ZDF Chairman Pu. In ah We Love Zomi min tawh zong thu gen thei ding hun hoih hun pha ngah ka hih manin ah, lungdam le angtang mahmah ing maw. Ina kei mai-a gente gel a zong kicing mahmah, tua khit ciang tuni na a i makaite tampi tak hong lut uh, amau zong hong pia nuam hi teh ken tam hong gen kei ning ina. Ahi hang ina, dena Pu Khat Thang in chairman pu na a gensa mah bangin ko pen ZROI, We Love Zomi a nia kibang hi ina, a min a kikhek maw, a tawpna lam ah hin. We Love Zomi ka cih uh ciang ina, a min mahmah zong siang mahmah mate. Ina Pasian piak i minam pen ki-it mahmah, a min bek hi lo, a mite zong ki-it ina, tua tungtawn ina en i hih theih bang ina i minam a ding bang sem thei ding, ma bang koi lamah ma pang thei ding cih a lunggulhna ngimna tawh a kiphuankhia hi maw, a tom ina. Tua mah bang ina Zomi le Zogam a ding ina nasem khempeuh tawh na kisem nuam zong tampi tak kisem khin ina, mailam hun ah zong a sem lai dingte tawh zong ma kipang khawm toto ding hi cih pen ko i bulphuh, ko i panlakna hi maw. Ina 2021 ina na kipankhia ina, tua tungtawn ina Zogam le Zomi a ding mah kilunghimawh in nasep khoppih ci leng bel, tua lai ina ZPCC tawh zong na kisem khawm, a diakdiak ina finance lam khawng ma na kipang, tua khit ciang ina a hun zui ina, a kisam dungzui ina Eastern lam, Eastern Command lamte tawh zong direct khawng ah zong kizom ina, na tampi tak kisem ci mai ni. Amau i nek le tak ding teng, an sau cihte khawng a kipan van le na tampi tak zong na kipia, tua khit ciang ina cabinet ahi zong ina ZDCI ngom ciang ina tuate tawh zong deihtak ina ma kipang ina na kisem khawm to hi maw. In tua bek tham lo ina US pan ina ZDF cih piankhiat a kipan ina ZDF zong kinung pawlna hi zong tua deih lam lam lo kikholhpih tawm tawm tung tua kipawlna hi maw. Ina 2021 a kipan ina tuni tan ka na ka sema pen la te kum te ni bang zen maw. Tam tam lo ni pau ni te ni sia tam zek zek lo man ina ahi hang ina ei pan thei pan a ke hi ci le tu zong ten ki pen pawl tu bam bam ki tak tel zong thei khan ahi hang ina Zomi a ding ina Zogam a pang a kua peuh in hi ta hi na hi le Zomi a tok ina kisa kisa to ina ma pan khop ding ding se khop pen kilungkim ko to hi ci a than nuam mi to hi to ci ina a khop na ka na pen nu ta na mai ni ki bol hi le in ma la ina in na te ma pan te quality kha pen a tham a ina zo thu pen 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 mai ni na ki bang hi ta le na se nek le dam dam kan ta sak zia pen. Kei ciang music la zong na, zia na quality ka ci na. Ei thei na, ei siam tawh tawh, na na pi. Tua lam na, na lak na sep na khat na yan yan pen. Foreign ma ma ma. Quality in in na tua na sa sa na kiang na tua tua pen. A bisa pen na bisa to to. Ma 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 zong ang na na i performance. Hoi ta i sep to to pen i quality. I control ko le control pen. A tong tu business a ding ta. I sep na ding pen. Hoi to hoi ang to bang in bang na. I pil na ta le a bisa na ko tam mi ko bang bang kha. Ma bang khe a zo a zo na. Tua i pa na te a hoi te pen. Tuni ciang i ciang te control na i sep na i performance pen pen. An sak tua to pen pen pen. Bang ci ding hi a, kikalsuan to zo semsem ding cih maw, kimazang semsem ding hi cih. I quality pen control zawh sawm ni, kipawlnate hi zong ina, mimal ahi zong ina, tua khat ken a thak ina thang pe nuam ing. Ina a beisa hunte a We Love Zomite nasepnate zong, makaite i mapannate zong thupi. Ina amau i nasepna teng mah, hoih teng mah, ko makai thakten zong a zom toto sawm hi uh maw. Ina i quality pen hiam lo na control to zawh sawm ni cih nasep. hoih i sepsanate pen tuate mabante zoptoh sawm ding hi hang cih a tomin a ken tua teng thapiakna ci ding maw, thalakna tua teng gen ning ei, nakpi takin lungdam ei. Lungdam ei, Pu Sawm Lian, We Love Zomi USA President Pu maw, Topan thupha piaksak hen la, lungkiat sawm vet lo, nasia taka a tawh khiam vet lo ding, quality zong control ding, hanciam toto ding cih mukhia i ciana tha ngah ung cih tua hong pulak nuam ing ei. Topan thupha pia hen la, We Love Zomite hong cidamsak hen la, maw tawh minam a ding mapanna a muibun semsem dina Topan thupha pia ta hen o, lungdam mahmah. In a zom ina We Love Zomi pan den ciang gen beh nop am leh Pu Kam Sang te pawl, maw tawh na kiging un langsam kik ning in, tuna global lam a pai ni ina, Global Zomi Movement Supporter Group pan ina Pu David Hobson aman gen nop neih bangbang amah zahtakna tawh hun pia ni le. Lungdam ei, makaite, hih bang kimuhkhop theihna hong vaihawm innte ka sem ZDF te zong ina, Zomi Innkuan USA te tungah lungdamna hong ko masa ing. Hih bang hun pha hong pia a, makai tuamtuam gam tuamtuam pan hong kaikhawm, hun manpha hong pia, minam makaite ahi zongin kipawlna makai tuamtuamte zahtakna hong pia masa ing. In Global Zomi Movement Supporter pan ina gen ding a tawm khat kong kigin bang ina hong pulak samsam mai ning ina. In hih GZMS pen kum 2021 Kawlgam military coup hong om ciang a, Zomite lunghimawh in Zomite ina Kawlgam sung pan ahi zongin kivaihawmna tuam i neih zawh theih nading kilunggulh masa ina a na kipan masa ahi na kipan khin minam galkap ZRA te panpih ding ina lunggulh in gam tuamtuam pana om kipawlna tuamtuamte kimukhawm ina, tuate ina ZPCC na kibel pah ciat ina, ahi hangin a kizopna hong lem loh ciangin a tom ina GZMS hong piangkhia. Cih bang hi ina GZMS ina Eastern Command tawh direct in kizom ina, no sep bangbang ZPCC na sep hi pah hi, ZPCC a si a bei cih bang hi lo hi, hong cih ciang ina lawp takin thanuam takin a sep theih bangbang sem ina kipan to pah. Tuate sungah minam ading GZMS a kihel khakna nasepnate tawm khat hong pulak nuam ing. Tua sungah minam galkapte a sem ding khasumte ahi zongin ah, van hong kingente le hong kingen lote ahi zongin ah, makaite pocket money ding ahi zongin, Zogam galkap pan a kitawpsak galkapte i a mailam hun ding ci-in ah, huh theih bangin ah a tawm a tam ci lo, gampua panin ah kho ulsa haksapi mah a kingah dollar pek khat pek nihte kikaikhawm in ah, a ngahte ading cih tham ahi loh hangin ah itna le zahtakna tawh kum 3 sung tang ding bang Global Zomi Movement Supporter tawh minam ading semkhawm in ah na kalsuan thei hi ung. In a diakin ah US pan ZROI hun lai a kipan We Love Zomi tawh kiptakin ah ma kipangkhawm den in ah, tua mah bangin Canada ahi zongin ah Europe panin ah Sweden, Denmark, German le Norway kihel in ah, tuate sung panin zong India sung in ah tu teng nih val bang na pia khin uh hi maw. Tua ciangin ah India panin ah Zogam galkap a liam, gam sung a kuan zo nawn lo, hun sawt simkhat huhna na pia uh a, a kisam bangin ah galkapte phone recharge sak cih bang, A haksa zaw deuh Zogam galkap tum, mi khat i innsap le a leibate lohsak cih bang, mipi tung pan tangvalte a ding silh le ten kaihkhopsak cih bangin ah vai thupi khualzinnate ah member khat le nih in ah tha va pia thei in ah va zui thei uh cih bangin ah India lam panin zong na kihel thei uh hi. Tua mah bangin ah China pan ahi zongin ah sagawh cihte, phone sum thunsak le love gift cihte amau hih theih khomkhom in ah na pang uh a, Malaysia panin zong Malaysia panin ah We Love Zomi ahi zongin ah Zogam State Fund International ci-in ah kipawlnate pan ahi zongin ah sep theih bangbang na sem uh in ah Zogam zun nading a lom a, a lom in ah ringgit 10,000 bang na khak thei uh hi. Bek tham lo in ah hih sungah a kigen kha lo zong tampi om ding a, amau i nasepte lakah Kuala Lumpur a minam vai a buainate hangin ah palikte sung panin ah mi nga sum tampi tawh na tankhia cihte bang. Tua ciangin ah Zo minam ni kum 2023 cikha kibawlna cihte bangin ah minam adingin na na pang thei uh hi. Tua mah bangin ah Singapore pan zong numeite hanciamna tawh GZMS tawh ma pangkhawm ngei in ah etteh tak mahmah uh hi. South Korea panin ah US dollar 10,000 dektak bang amau zong na na khak khin uh hi. Australia le New Zealand kipawl in ah ANZ ci-in makai khat le nihte sunsiah tunna zong na kinei thei. Tua ciangin ah EC te hong nget training thakte a ding ci-in ah sum dollar 2,000 val bang na kikhak khin cih bangin ah Pu Moses Kim Tuang galna sum kipia, tua ciang vok kigo, tua ciang gal sunga site mi khat Kawl sum teng 10 ta galna khawng na kinei in ah tun kikhawl ta maw. Tua ciangin ah Meitei gal buaina hangin ah minam ading a sem sang naupangte huhna khawng na kipia thei hi. We Love Zomi Melbourne panin ah Zogam Media ading ci-in ah teleprompter le iPad khawng na kileisak in ah, tua ciangin ah Kawlpi a Zomipi galkaite ading huhna antang ip khawng na kihawm thei. Zogam zun nadingin ah dollar 20,000 bang We Love Zomi Melbourne tawh ma na pang thei hi ung cih hong pulak nuam ing. In hih kipawlnate sung panin ah GZMS min tawh pangkhawm a nasepna a thupi zaw deuh kong pulak nop ahih leh pahtawi huaite pahtawina kinei thei in ah drone project masa tua muvanlai pen ahi lo maw, drone project masa zong na kihel thei hi. Gam tuamtuam kipawlna 15 kim bang hih sungah zong na kihel kim ciat thei hi ung. Zogam galkap kidona pan damlohna tawh a kitawpsak ahi mailam a nuntak zon theih nading ci-in ah sum tawh zong na kipanpih. Tua ciangin ah galkap training nading fund kipia, Meitei galbuai nading ZRO fund kipia, operation tuamtuam neih nading fund kipia. Tua ciangin ah Pu Pau Lun kep ding ngiat in ah Starlink internet khat kivaihawmsak zo. Tua ciangin ah GZMS in project lianpi khat a kinei hi. ZGTC, Zomi Google Translation Committee kibawlkhia hi. A nunung pen ah GZL innpi a zinpite le zinmangte, tanute le vaihawmte GZMS min tawh a nek khoppihna ci-in ah a minin sial khat, bawng khat le vokpi khat kigawh hi. GZMS in ah Zomi Women Power le ZDF project te ah local kipawlna le minam mimal min tawh nakpi takin ah mapangin tha kipia den hi. In pulak ding a kilawm mangngilh zong om kha thei in cin, tua teng bang a tawm a kong pulak theih hi hen la. Hih GZMS in kipawlna tuate bek support ding, kipawlna support, tuate support lo ding ci bang a kinei hi lo. Zomite khantoh nading, Zomi movement nasepna limlim support huai a sakte kuamah deidan nei lo in ah support ding hi. Support piakna in a tawm a tam hi lo zaw in ah ei sep theihna ciat pan deidan nei lo mapan khop ding itna le zahtak lahna hi a, minam mintaw nasepna kalsuanna pen ei a bek, ei kipawlna bek hi lo, minam bup a ahih manin mipi a tangzai theithei huam a kipawl khop ding, kalsuan khop ding kisam pen hi. A neu a lian kikup khop liailiai a thu kiza den peuh leng itna khang semsem ding a, tua kipawlna in kho in kip semsem ding hi cih kei lametna hong pulak beh nuam hi ing. Topa deihna tawh kituak a Zomite thudik thuman tawh kalsuan den hong hi ngiatsak ta hen. Lungdam, tua teng kik kong gen thei inteh. Na sia ei, na sia ei Pu Pupson, na sepna uh na tam mahmah maw, kei hong gen kei lecin a kithei kha lo ding suak in maw. Topa na thupha hong pia hen la, hih banga nasep hoihte mataw, phun lo pau lo in ah a zom suak zo ding mataw, in i nuntak sung mah i minam i gam a ding in ah mapang zo ding in ah GZMS Topa na thupha hong pia hen. Leitung mun tuamtuam a om makai tangmi palaite khempeuh Topa in thupha hong pia hen. Lungdam mahmah hang. A zom in ah ZDF panin ah Finance Secretary Pu Sawm Lian in ah tu sung ZDF hong piana kipan mapanna tuamtuamte ahi zongin ah bek tham lo in ah ZNTV min tawh mataw Zogam Zomite a ding mapanna, tangvalte sihgalna ci ding maw, salphate a ding piakkhiatna tuamtuamte cih bang a man gen ding kilawm a sak bangbang pulakna neih theih nading in ah ZDF Finance Secretary Pu Sawm Lian amah hun pia to ni. Lungdam ei, Chairman Pu Khat Thang. Tuni na mataw, mu lo sawt teng ci ni ei. Hi a ding bangin ah hi teng ka tute nih om lian, ka khuapihte maw, ka tute hiah U Kap Lun le Sun No maw. Ina tua lo U Khup Sonte zong ina U Pau Lunte, Sia Paute mataw. Hi bangin ah maitang kimuak kihukhawm khai manin ah hampha kisa in ah angtang kisa ing ei. Tua ciangin ah hih tuni a kong awh dial pen hih tengah ZRO President Pu Sia Pau in ah, Sia Pau te innkuan in ah hong khang ngiat hi in ah, tua amah ka muh ciangin ah phawk vat in ah hong awk te dah hi ing ei. Hih teng panin ah lungdam mahmah ing cing, lungdam hong ko nuam ing ei Sia Pau. In a beisa thu kigente mah thupi thei mahmah. In ah ZDF kivaipuak zia ding in ah chairman kilaih vai kigen in, secretary pen Pu Thangpi hi in ah, a huh ding mate, a huh ding khat kikoih in ah, a huh ding pen hih tengah Pu Khawm Pau hi maw, cih khat tua mipi nong theihsak leu cin cih tua hong behlap nuam ing in ah. Sum le pai tawh kisai pen ZDF i kipat a kipan ci ni maw. 2024 July kha khawmpi pan a i kipat hi in ah, a sum don taktak pen bel tua pan kipan pah thei lo mate hi in ah, live bang pen ahih leh 30 vei bang kinei mate hi in ah, mipite zong tha kipia mahmah. La kitangko kipia khia ziahziah ci mai ni. Thang Hopi bang ci dia, kawng khau, sam khau phel liang mah kipia khia ziahziah hi in maw. In hun tomno sung ci mai ni ei, tua sung in ah, i sum ngah khempeuh pen teng nih le i sum ngah khempeuh pen 229,127 hi in ah, i zatna ahih leh pen 234,944 hi in ah, tu laitakin ah 14,000 kim cian lai maw. In ah tua tengah pen teng nih khatvei phualpi a ci ni ei, ZDC ah i khak pen, i khak masak pen 50,000, tua khit ciangin ah teng khat kikhak, tua khit ciang 50,000 khak kik. Hi in ah tuate pen a beisa te ah Sia Pau in zong a gen mataw. Tua ZDF pan a kikhakte pen, galkapte ading kisam van le na a kileina hi in ah, a sa zen in om in ahi zongin ah tangpi mai ah kipulak thei lo ding hi. Tua khit ciangin ah a lom a kizatna deuh teng sim leng, Kawlgam sung tengzang a project cih khat kinei in ah tua Global Zomi Movement support tha makaihna tawh maw. In tua teng ah zong ZDF panin ah a pi dingin kipang maw. Tua khit ciangin ah Zogam galkapte ci ni, i Zogam galkapte a thasan nading uh, a lawpsak nading cih ngimna tawh mate. I mimal khat ciangin ah, galkap khat ciangin ah Kawl sum teng khat ta a kep e ngiatngiat hi in tua zong pen a mawng hong kigen khia thei lo ding hi lai panin ah maw. Ci bangin ah a lom a zatna tua lo in ah, i galkapte mate, cina ci ni, Sia Zet Li hong liam ciangin ah Sia Zet Li 1000 tawh kivei in ah, tua ciangin ah Kawlgam zin ling a om ciangin ah tua zong 1000 mah tawh kihuh ci bangin ah, tua khit ciangin ah sanggampa Sun Lam Khai hong suahtak ciangin ah lungdampihna in ah, gangawhna mate dollar 1000 ci bang hi in ah, tua lo Starlink leina cihte a kipan mah tawh hi in ah, i zat khempeuh, i ngah khempeuh 22927 hi in ah, i zatna pen 234,944 hi in ah, tu laitakin ah 14,182 sum ciat la nei hang cih tua teng pulak dang nei thei ni ngei, lungdam peuhmah i ngei in ah, tangvalte den in hong gen ve cin ah ken tua na na kiging kha kei veng in ah, tua Thawng Lan Thang maw, tua hong si a kipan ci leng nung deuh dong maw hi in ah, luang tam peuhmah ta in cin khatvei a kician in sazen hong bawl ning in ah, a kician zon khatvei hong khahkhia nung ei. Tua ciang ah tua nung a nunung lam a ci ni ei. Lamka kim a, Lamka lam pan nusia i sanggampa khat bang, Pu Pau Lun Ku dai a va pai ngiat in ah, video khawng va zai in ah, tua dan khawng i muh ciang ah mah ta lungkimhuai mahmah Pu Pau Lun in ah sum ci taktak kei le va piaksak tangtang ahih manin ah, i teng pan a zong Pu Pau Lun tua lungdam ko ing ei. Ai ve leh i thugente thupi thei ei, ken tuni nuamsa ngei, angtang mahmah ing ei. Kei hun tua zah ci ni ei, Chairman Pu. Om kim cing mahmah ei, Pu Sawm Lian, lungdam ei. Finance Secretary Pu, vai khat Zomi a ding ahih nang leh thasial het lo in ah sum kaikhawm mah tawh, maitang singhawng belh zen mah zum thei lo mah tawh, cimtak thei lo Zomi te i mailam ding ahih nang leh thukhualna lianpi le lainatna deihsakna tawh sum hong kaihkhopsak tawntung hi in ah, mah tawh, mapanna khempeuh ah kuate kuate cih mah tawh vei le tak khen lo mah tawh in ah, ma pang in ah sum kaihkhopna ah hanciam taka a sem tawntung Pu Sawm Lian hi. Topa'n thupha piaksak hen la, mailam ah zong cimtak het lo in ah, minam a ding, gam a ding mah tawh citak taka kum tampi a sem zo dingin Topa'n ah thupha piaksak hen la, cidamna teng piaksak hen cih tua gen nuam hang ei, lungdam ei, Pu Sawm Lian. A zom in ah, ZDCI pen a thu in ah, a kipangcia, dissolution a kibawl suak hi mah ta leh, ZDCI sunga mapang ahi, Chairman Pu ahi zong ah, Secretary Pu ahi zong ah hong tu thei ahih manin ah angtang mahmah hang. In ko pen, bangcia minam le gam pen a kipum it gawp hi mai in ah, cimtak thei vet lo, a kipum it gawp hi lel in ah, tua tungtawn a hih theih bangbang, ei sep theih ding, ei mapan theihna ahih nak leh pek khat pek nih kidongin pia khia leng, mah tawh inn lama mapang ta dinga tampi tak noptuam ding, galtai ta ding ahi zong ah, genthei haksa tampi takte in ah noptuam na sa ding ahih ciangin ah, mah tawh ni khat an deihtakin a khamkhop uh na ngah bek le zong tua zong a hampha lua hi ta maw taw. Tua tawh Zomite itna deihsakna tawh mapang in ah i sepkhop hun sung kum khat bang hong val phial cin hi maw, kum khat bang hi in ah ko pen tha ngah loh cih dan om peuhmah lo in ah tha na ngah lua mahmah e, nuam a sa ngiat hi mai hi ung cih tua hong pulak masa nuam ung ei. Tua hi in ah mailam ah i sepkhop theih bangbang om le zong i sepkhop ding hi in cin, maw taw, sepkhop theih loh om le zong la, Topa in ah i maban ciat ah, i mapanna ciat ah Topan thupha hong pia ding in ah tua khat le khat kideihsak hang cih tua ko lam panin ah, ZDF lam panin ah ko pen kum khat sung i nasepkhopnate ah hawmthawhna cih bang om het lo in ah tha na ngah mahmah hi ung cih tua ZDCI pute tungah pulak nuam ing. Tua hi in ah no zong tha na ngahna uh ahi zongin ah, a gamdangte bel tua ci deuh veu teh aw cih bang ahi zongin ah gen nop tuamtuam om khak leh Pu Khen Cin hun pia masa ding i hi a le. Tua khit ciangin ah Huanji, Lumui Huanji, Lui Pu Pau Lun, amah zong hun pia ni maw, om thei ciangin ah. Tu-in ah Pu Khen Cin in ah suakta takin hun nong lak ding zahtakna tawh hong sam ung ei. Lungdam in ah tuni ZIUSA Board Chairman Pu Andrew Nun tawh i kimuh patna hi kha in um ing in ah, tua lo a dangte ahih leh a kimumu sa Pu Pak Suan zong ka muh patna bang sim ven. Tua leh a dangte bel kimumu sa mang e mate. Tua bang hi in, tuni in ah mi thak om lo i suak a, tua hangin ah hih bang hun hong ngaihsun ZDF te ahi zongin ah, Zomi Innkuan USA te na hi uh zongin ah, nakpi takin ah lungdam huai sa ing. ZDCI pen kum 2024 May kha ciangin ah, i Kawlgam panin ah i Zogam ah CNA, CNF te i thahatna tawh gal lel ai i hong om ciangin ZRO General Headquarter ah Cabinet meeting in kingaihsun in ah a thu. Tua hun in ah bangteng hi ta leh ZRO Headquarter panin ah limtak ah i etpih ding kisam hi ci-in Sub-Committee khat Cabinet sungah kibawlkhia in ah, Cabinet Committee on Conflict Management in Southern Zogam ci-in ah a na kibawlkhia a. Ahi zongin ah May kha tawp lam ciangin ah hih Cabinet Committee on Conflict Management in Southern Zogam kici pen a phadiakin ah ZPCC te tawh Zoom meeting a kineih ciangin ah Pu Go Sawm Khup i deihna bangin, no cabinet meeting na cih lel uh leh ko gamdang a omte hong tel thei lo ding ka hi uh ciangin ah i telkhawm theih nadingin ah a min a zaizaw khat hong gel un hong kicih ciangin ah Zomi Zogam Development Committee International ci-in ah hong kibawlkhia ZDCI cih pen. Tua bangin hong kikalsuan to in ah June ni 10 in ah tua hong kidinkhia in. Tua panin ah ZRO Headquarter panin zong a hi thei bangbang kithuahpihna ZDCI ahi zongin ah ZRO Eastern Command tungah President phalna tawh panpihna a hi thei bangzah galvan tawh galhiam tawh ahi zongin ah sum le pai tawh ahi zongin ah kipangkhawm in, ahi hangin ah i deih bangah kihat thei lo. Tua ciangin ah ZDCI hong piankhiat ding ciangin ah tawl khat, tawlpi khat mahmah chairman kinei lo in ah ki-om a, bang hang hiam cih leh chairman pen Kawlgam suak mah hi tinten leh cih kideihna in ah a na ki-om tohtoh ciangin ah, Pu Khat Thangte mah ahi zongin ah, Pu Mang Sente hahpanna tawh Pu Pau Lun in chairmanship hong accept thei a, tua kipanin ah June 25 ni-in ah a chairman hihna ki-confirm in, tua bang hi kalsuan toh ciangin ah July kha ciangin ah Zomi Innkuan USA in dena kigensa mah bangin ah khawmpi ah ZRA Eastern Command kithuahpih ding le fund a kaihkhoppih dingin ah ZDF hong kibawlkhia a, tua hong kibawlkhiat khit phet a panin ah ZDCI tawh kithuzak in Zoom tukhawm in meeting neikhawm in ah tua bangah kikalsuan toh in ah amau zong $10 million project hong pan uh in ah, ahi zong i tua zahzah i tungto kei zongin ah nakpi takin ah tampi takah Kawlgam gamphuh nading le galdo nadingin ah tampi takin hong pang man uh hi cih kong pulak nuam a. Tua khit ciangin ah September kha in ah dena Pu Sawm Lian Finance Secretary ZDF in hong gen bangin ah September kha tawp lamin ah 50,000, dollar 50,000 hong kikhak in ah tua pen ZDCI ah Secretary ahi Pu Suan Lian tungah a vek sipsip in ah ki-ap pah in, aman zong tua account a tuam in ah Eastern Command a dingte a na maintain toto in ah tua bangin na om hi. Tua ciangin ah November kha hi in ka thei a, tua in ah dollar 100,000 a tuam in hong kikhak in ah tua laitakin ah Finance Secretary Pu Guwahati lamah om ahih manin ah amah manlah lua in kha khat sung phial bang hong om ciangin ah Pu Pau Lun tawh, tua ciangin ah Chairman Pu mah Pu Pau Lun ahi zongin ah, tua ciang Vice Chairman Pu TK Sum le tua ciangin ah Secretary, tua le Michael, Sir Michael kici in ah amaute tawh kikumkhawm in ah a zek nading, dena i gen bangin ah galvan tuamtuam a leng thei tawh, a leng thei lo tawh, tua ciangin ah a kap theih tawh, kap theih loh tawh, a puak ding tawh, sialekte tawh tampi tak kileikhawm in ah kizangto a, tua banga kizangto pen hong bei ma deuh in ah ZDF lam panin ah 50,000 mah hong kikhak nawn leuleu in ah kum 2025 February kha pawl in ah tua teng zong kimu kik in ah tua teng zong limtakin ah kizekto nawn in ah a kisapna bangbang a phadiak in ah ZRA Eastern Command lam ah a vaisai phadiak ZRO headquarter panin ah Defence Secretary hi Pu TK Sum, TK Zomi hi lamah kici in, khang lamah bel TK Sum a kici hi in, aman hong genna bangbang in ah kizatpih to, kizekpih to in ah a tawp hun ciangin ah tua a kizek to teng lakah India teng thum le cih bang ko zong deficit kha in, a bang hiam cih leh a van hong tung in ah a bat ding piak zel ding, tua cianga a kibate kipia to zel ahihna ah hong tung a piak ding om lo, tua bang kawmkal ah chairman pu ahi Pu Pau Lun in sanggamte a khawng hong pham in ah hong pia to phot ahi a, tua banga kikalsuan toto in ah, ahi zongin ah 2025 May kha pawl a panin ah den ciangin ah telkhialhna khat om kha in teh cih ngaihsutna lianpi hong om ahih manin a phadiak in ah Eastern Command ah makai lamte ahi zongin ah ZDCI makai Kawlgam suak Pu Pau Lun le amah tua semkhawm tuamtuamte in ah kitelkhialhna om thei ding dinmun le a gamdang a om panin ah tuipi galate bangin zong telkhial thei leng kilawm, a mun a kisemkhawm pangkhawm hi napi in ah, ahi zongin ah pangkhawm thei lo ding dinmun zah dong a kiom ciangin ah, hih bang ahih mawk a makaihna va kituh kei i hih mawk sangin ah, naupang zaw zong hi ciangin ah ZDCI pen ZRO cabinet ah puak kik ni in, phiatna khat dissolve na khat nei mai leng hoih zaw inteh. Hia hakkol va kituh kei cih tawh kibang ahih ciangin ah ci-in ah kigenkhawm a, tua bangin ah a kigenkhop ciangin ah July 11 ni-in ah ZRO headquarter cabinet ah hong bawlkhiate mah ahih ciangin ah ci-in hong bawlkhiate kiang mah ah a kitut ciangin ah ZRO headquarter cabinet in dissolve hong bawl uh a, tua dissolution order teng zong ZDF makai Pu Mang Sen le Pu Khat Thang na khak khin hi in ka thei, ka kithei a. Tua bangin ah ZDCI pen kidin khawl phot hi. Ahi zongin ah a sungah, ZDCI sungah a semte pawlkhat ZRO headquarter ah ki-om a, pawlkhatte a Kawlgam ah om in ah a tai thei ding kihi tuan lo. Zomi Movement le Zogam Phung Development tawh kisai ahi zongin ah a om khat peuhpeuh ah sep ding tampi om, a galvai kia hi lo, a galvai lo lak ah zong tampi tak sep ding om hi. Tua bangtan i kithuahna sungah dena Finance Secretary ZDF in a gen bangin ah teng 2 dollar hong kikhakte a zekna om ciat hi cih zong hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah kipat cil lamin ah organization tuamtuam, We Love Zomi ahi zongin ah, Global Zomi Movement Supporter ahi zongin ah, ZDF pan ahi zongin, ZIUS panin ahi zongin ah, ZPCC pan ahi zongin, fund hong paikhawm khempeuh ZDCI ah centralize in ah, tua panin ah zekkhawm lehang i cih ahi a, ahi zong tua pen hong piang kim thei lo, a field ah, a mun ah hong piang kim thei lo ahih manin ah, tua hong pian kim thei lo tawh kiton mah in zong sumzekna, paizekna pen ZDCI in a zekte ZPCC lamin zong theihpih khol lo mai thei. ZPCC sum kaikhop zah le hong kikhak zah le a kizeknate khempeuh zong ZDCI in kitheihpih kim tuan khol lo cih zong a ciangtakin hong gen hi ning. Tua bangteng hong gen thei hi cin, a ban Pu Pau Lun zong chairman pu om ahih ciangin ah, aman gentuak a sakte hong gen ding a, tua mah in ka tawpna dingin ah ZDF ahi zongin ah, Zomi Innkuan USA ahi zongin, Global Zomi Movement Supporter te, We Love Zomi te, ZPCC te, a kuamah peuh Zogam zun nading le puah nading, galkap nading le khantoh nading ngaihsutna tawh sum hong thawh khempeuh note tungah nakpi takin ah ZDCI a kiphiat khin ahi ta zongin ah, min in ah lungdam thu kong puak a, Pasian in maban Zomi te kalsuan nadingah note hong ompih ciat in hong makaih tawntung hen cih ka thungetna uh hi. A tawpna kuikui dingin ah Zomi Women Power te in ah na tampi tak hong sepkhiatpih in ah, galkapte noptuam nading, galkapte adingah a kizang ding, phatuam ding, meivak nading ahi zongin ah, tai nading, cycle ahi zongin ah, mawtaw ahi zongin ah, bek tham lo in ah tampi takin ah haksatna tuamtuam hong phawkpih in ah, nute mah in zong hong nungthuap den ahih manun ah Zomi Women Power te tungah zong nakpi takin ah lungdam thu kong puak hi. Ken tua bangteng kong gen thei hi cin, a ban Pu Pau Lun in ah hoih hi a sakte aman hong gensak leh ci-in amah hong kipia sawn hi mai ning e. Lungdam ei. Lungdam ei, Pu Khen Cin. Pu Pau Lun in ah hong zom o leh lungdam ei, zahtakna tawh Pu Pau Lun a sam hi ni. Lungdam hang e le, tuni in ah hih bangin ah kimuh kik theih manin ah, nung in ah hih thu ka zak ciang le zan ni vai khat om hangin ah Lamka zan hal ni nitak lamin ah na pai in ah, tuni in ah hong kihel thei hi ing. In ah Cikha bel i cih takin ah internet senpi lo in gamlak pai leng lamdung peuh in ah Zoom peuhmah tawh senpi lo in ah, den a i zak Starlink pen India te ka up khol kei na hih tuakin India te na ban hangin ah gamgi dung border area tai 5 tai 7 kikal function pha lo hi in ah, tua cikhat thei ta ding in ah Mangbuk a pai le hoih i vet se in ah, Mangbuk ka cihna nidang a Mangkangte i buk lamna min kan sau kha tung kia. Tua hua lam hoih in ah, a hiang tua den kei la a mawtaw nangawn tu tak ka zat diam vat lo i ta kipai zo lo in. i online mahmah zong amna tawh tutung a kei bang kong paina hangte lak chet khat pen tua i kimuh ding hang mah zong hi mai hi ci zong gen nuam ing. Tua in ah i thute tukhawm bang a mun khat a hall sung khat tukhawm i leng bel sun thapai bang gen leng zong ut phial hangin ai zan ah tua ci zeizai thei ken cin, kei bang pha deuh kei bel a naingan zi tama pi zong hi lo in ah social worker lam ah na kivei kha za deuh ka hih manin ah tampi tak kithei hi kha in ah i siamna zong om, i siam lohna tampi tak om in ahi zong tua tan ciangciang ah ka kihelna ka lungkim mahmah le ei Kawlgam sunga ding i veina tawh gamdang a ten hi zah ta thasan i omnate nidang a thei in ah tutung tu lai in ah mu kha kei ciang nakpi tak in ah ka lungdam phat na zong gen nuam ing e. Tua in ah hong teng nek in cin ken bel a chet le na kiging sam keng in ah tua den in ah GS pu in hong gen mah bang in ah Pacin hong gen mah bang in ah hih a masa i tel ding ah ZDCI pen pawlkhat ten ah a gen ciang a kikhawlsak ciang Paulun kitawpsak ta ci khawng tawh na kigen in ah hi het lo in ah kei thukimna le kei theihna tawh pawlpi in ah zita lo in ah a khawlsak ahi lam zong a diadia no tengin hong theihpih ding gen nuam hiang. Cinopna in ah khat ut thu ut lo thu nung pan a kigawl mek ziau dan a min a gen takte a laisai a kei tawh a pawlpite kilem lo dan ai kei le pawlpite in kei hong na dan ai kei kei thumang lo gawp in ah hong kitawsat dan in ah a ngaihsun om ahih man hi lo hi. A hoih zawk na ding le kei ngaihsutna a hoih zawk ding le i khawl le zong khawl ding, i sep le zong sem ding, i ut thu le i ut lo thu hi lo in ah a hoih zaw dia i lametna mun ah letkhan theih ding cih pen kei ka kizawh nai man in ah tua pen tuni in ah nong theihpih ding un ah kei i thukimna le kei theihpihna le pawlpi vaihawmna a kitonkhawm ahihna buaina nawngkaina om lo in ah khat mahmah lungsim hem lam ah zong kiphuisam nam lo in ah a senpi taka a kikhawl ahi cih tua zong a gen phapha nuam hiang maw. Tua in ah i hun nuam hen lai le kimuhmuh ding ka deih ka cih det ah tu laitak i naingan zi pai zi om zia tampi tak a so thu i om veve in ah ken bel ka gen zel a Facebook a real story bang tawh ka kiteh hun om in ah kan cian leng hi khol lo napi in kan kei leng a tuampi khat a om i sak le na om lo, om lo i sak le na om cihte pawl dan a om bilbial tam lo mahmah in ah hih teng phisian nading pen kimuhkhopna mah a thupi penpen in ah kigenna tuate i thanem nam le zong kikawk ding nidang in ah khangnote kiang ka gen zel mah ban ah zato i kah takte zong i hoihna peuhmah kigen lo in ah i hoih lohna teng en zong gen in ah i nop lohna siavuan pan zong i hoih lohna teng gen dildel takte zatui nen ah kidam hi. Tuni zong Zo leitung bup ah kipawlkhawm in ah Zomi a ding a nasemte in ah i kivui phan ngam kei mawk in ah a hiang kigen sia lo ding hiang maw cih pen kei ka khan zu chet hi. Paulun Minthang nungak tawh kithuahthuah zu hai lua sum le sim ciam le zong ken bel hong gen un. Ka hih loh nai le ken phamawh sa lo. Ka hih nai le ka kibawl ding om ding, ka phisian om ding cih pen kei khan zu chet ahih man a tua mah ban a langten zong a phoihsi khat a i sep takte no man is perfect i cih mah ban ah mi khempeuh a perfect kiom thei lo in ah i khialh khak hun zong om, ahi lopi ahi a kimu hun zong om ahih man ah i pen thupi mahmah, thupi mahmah in ah a diakdiak in ah a phoihsi lian a i sep le bel vui phan mu bel kona le soiselna pen a tam den mah a om den ding mah hi cih zong tua i phawk ding i theihsa sai ta leh tua in ah ka lungdam mahmah bilbel ah tua den na sumvai kigen sin i dollar teng nih tuate bang zong tua cin gen kici ngaite gen nawn dah ning in ina sensian tan zong kibawl in tua cian ah percent bangin zong ci mai leng a tisi a lawh theih ahi lo mana tua cin nidang in ah zong kigen ngen ah ei tu laitak buaina phisian nading a vanzat theihte bang zong 60% bang kizang in ah ci ban a bibi in kihi in ah a kihi theih takte i lametna zah in i gualzo kei zong ah hih tan i tunna, hih tan i damna in ah note i na sum uh hang hi. Om kei le bangzah tan i tung tam? Hih om nangawn ah hih tan tung i te mate. Om kei lai le bang i ci tam ci ka ngaihsut takte a om khak zenzen pen nak thupi lo mahmah, lungdam huai lo mahmah ahihna tua a gen lungdam a kiko sawnsawn hi hang. In tua ciangin ah, mi Women Power te bang zong, den zong Pa Cin gen in ah, cycle hong piak lai in ah, Sekpi sakhan om lai in ah, va pai in Sia Pau Thang, Tuipi nung deuh a zi nei pen, amah om kha in, amah pen uk bilbel in ah, kei cycle hawl siam, hawl thei lo kai ci amah cial in va pai in ah, guah lak ai lak ah va pai in ah, apna va nei. A Facebook khawng a khah khah ka hi khol kei a hin, tuate bang thupi sa in ah, va tun in ah, va ap in ah, nupi, Women Power te hong piak cycle, tua sagih hi in ah, li, nga hiam khat hong tung lian in tua teng va kipia in ah, cihte khawng ken amau tang a, a nai a om kai takte ci in ah, va pai in nung in ah Malaysia te leisak printer cih khawng, computer printer mah, sakhan a kipia ngiat in ah, vanzatte cih khawng, mawtaw zong api in ah, solar te zong api in ci ni. Hihte pen Women Power te piak, amau om thei lo ciang tun takte theihpihna ken va na hatsak in ah, tua zong ka na hih theih sun, ka na pau in, ka na panpih theihna maw, cooperation ka piak theihna sun ahih manin ah, tua dan na kikalsuan hi ci. Tua ciangin ah, a report dan themkhat hong gen lai vet dih ning in ah, naupangte na theihna in ci khatvei, tangvalte neu zong om in ah, a bang bai zong cin 10,000 ta ka na le nang nuam lo mahmah in ah, hong lungkim lo mahmah in tua tungtawn in ah i gen pak, teng khat huhna pen, Pu Sawm Lian hong gen pen a kipia hi. Thu ngen in hun bawl ngiat in ah, zampi bang ah tukhawm in ah, khat pa bang khitui luang kauhkauh lian. Bang ci dia, kithuhilh ci sang a, deihtak kikum khawm in ah, kei bangin biakna tawh gen nong kai ve. In tua ciang a, bang hangin a galkap thupi hiam ci khawng gen in ah, tua pen a gah hi, gah khia zuahzuah ci bel i gen theih lo hangin ah, ka lungkim mahmah in ah, sum bei nai man tua themkhat ka sau gen lo nai in ah, tua teng khat bai pen pawlkhat in telsiam lo. Tua hi lam pan a commandant tungtak MT te khawng mah zong singgial ah kigual in ah, a za neu a za lian om lo in ah kibang in ah, lai i pa ka guan siset hi in ah, a banban pia in ah, a man zong om in ah, khah zau thei hi khol kei ka hah kia hi in ah. Hi zong ken bang hangin ah tangvalte kigen, Onward Christian Soldiers Marching as to War. Bang hangin ah Jesu galkapte kici hiam? Galkap cih kammal bang hang kizang hiam? Cih tawh thu gen in ah, galkap cih pen Pasian nasepna zong galkap bang a kithutuahna, kithutuahna gengen. Be nya be, be nya be, nau le sih. Tua cih ziahziah pen in ah, aw khat tawh dinkhawm setsetna pen tua a deih manin galkapte hi hi. Tua pen kipumkhatna, kithutuahna hi galkap i a model pen ci in ah, tha pia in ah ka genpih a. Amau zong lungkim bilbel in ah, tua a sum zong ci ni, ei kei bang kei theihna, a zatna tam kei phial zong hi pen in ah, naupangte lungsim zong hoih in ah, ahi a zong muhdan a tuamtuam hi man ah, a pia lote a gal et tak ciang a bang dia hi cih kha zong om thei in ah, ahi zong in ah tua ciangciang ah naupangte tha ngah mahmah, lungkim mahmah ahihna uh ka gen ve nopna hi maw. Tua hi in ah, hi, i naupangte tungah i hilh ding zong tampi tak om ci zong ka phawk a, bang hiam cih leh naingan u ti chet, political goal bang, bang hangin ken thau tawi ka hiam, bang hangin kei tangval zeta le lut ka hiam cih tanpha i genpih ding om mawk in, tuate bang zong deihzah in ah kikhat hi lo in ah, tua zong mailam ah damtakin ah i na hat kei leh, i hihna mun i theih kei leh, tapidaw i lang tapidaw i suahna a hang i theih kei leh lem lo thei deh ci in ah, tua tungin a gospel panin ah ka na paikhakna kong hopsot kikna hi. Tua lo, tu laitak dinmun in ah, khuahun hong paito in ah, den a ci hi, ZD sai lampang bel, den takhan zat phot i cedai phot suak in ah, ahi zong ah, a gam sungah i om takteh haksatna tampi tak om in ah, kei bang khanglam khawm mai ding zong ngaihsun in ah, ahi zong hong laklawh teng tawh kiom om kha in ah, Cikha khawm i om taktakteh, Cikha bang om leng, a tawpna Zolo khote tanpha, a tapapa ZRA na lut tanpha, a na kim thu hong pai in ah, khatvei teh Mo kikhen, nupa kikhen tanpha hong om takteh i lung bel gik peuh. Tuate nekzonna haksa in ah, i lam bangah Lamka ka paite gen, aktui tang khat 1000 ka cih ciang amau lamdang sa. Aktui a thupi pen ahi lo hangin ah, tu laitak bang Kawlpi pan Cikha tun nading pen, Kawlpi le Tedim pen ni 6 ni 7 bang sawt in, Cikha le Tedim pen ni 5 bang sawt in, pawlkhatte, a sia khatte kha khat bang sawt in, a pai ziuzeu theite pen a ni 10 kim bang a sawt ahih manin, lim lalat sasan bang mah tung zo. Hih Cikha area khawng haksatna lianpi kiphu in ah a om. Tuithang pan a Buanlei lam tawna lam pen buan nawi lakpi ahih manin haksa cih tak man haksa in ah, nidang lai a Haimual jeep-te lentang phei a a pai, a mawtaw pai pen a lam nawn a na ding leng i khe nuai ah mawtaw mu kai om, tua tawh kibang phian in ah a pai in ah, hih piatanate bang zong koici phisian tam ci in ah nakpi tak kihanciam in, Cikha Zogam Vaihawm Committee cih na phuaih un ah, tua tengah zan hal ni in ah zing lamah zong hoih tak holim in, hih in zong bangtan hih thei ding, amau zong hih theihna power taktak le kisam tampi om in bangmah na khia zo nai lo. Ahi zong kamkupna issue pen tua mah ang hi in ah, koici dan i kikopna hoih ding hiam? Tonzang, Tedim, Cikha, tai 80 Kataya pauh sitset pen kizang thei lo in ah, buan lak a i pai takte bel hong na sim tham. Tedim tan Tonzang tawn pai thei leng Kataya tungah mawtaw pei buan lo in ah a kitung thei ding lampi pen kizang lo in ah, hua buan dungah kipainate bang zong haksa mahmah. Cikha le Behiang tai 6 hi in ah, 2021, 22 in ah Sauloi lampi a hong laksak in ah, ahi hangin ah budget buai takte budget hong lut lo in ah, tu laitak bang zong buan lak a kipai in, nunga Saipi mualte khat bang a mawtaw nak sin lup hial ahi tam, Behiang a tunte sim aw ken. In tuate bang zong i gamah a simple mahmah mipi haksatna in ah, khatvei nin bangci puah ding ci in ah, a budget mah haksa in ah, ken zong ka tuahtuahna na gen ning, ka theihtheihna na gen ning ci in ah, ken Champhai a DC te gen in ah, le ci pong in amau zong bel kamciam bel hong pia khat zong sam kei in, ahi zong i lungkham man e in ah, tai 6 bek ahi hangin ah, lam nuam takah mawtaw neu a pai thei ding pen buan nawi mun guk khawng a kibawl zawh loh manin ah, 22 kum in ah ken khatvei bawl hing mah kei, i vaihawmna tawh bawl in ah, tua tawh kizo ahi ngei in ah, a ban kizom zo lo manin ah tua teng sia, tua zong Cikha phual a tu ka hi in ah, mipi haksatna le nong theihpih le kong gen zualzual pong hi. Tua in ah a lunglut i om le zong kihuh thei, hanciam thei. Tua ciang i kei lian bangin bel tua hong pai lai ding hunte bangah mailam ah bangci na i kalsuan ding hiam? A thupi penpen ah ei leitung bup vaihawmna pen nam nih in paisa, minam le gam vai in ah nam nih in khen thei leng hoih hiam ka ci khat ka lungsim in ah, tua zong thusun dan a kong sun hi mai ta leh ka cih sena in ah, ei Zomite in ka gen lian ka lungsim a om nidang zen thupi ka sak lo. Kawlten 1920 a kipan in ah a miu bata tatana ci in ah, a minam uh tawh a ngeina bata pen zincim uh ne sapi le a tatana hong hih uh leh, tuni dong Kawlte pen suangseka Cikha a omte nangawn amau a Kawl biakna om lai sia bia in ah buai loin taisa lo in om thei kinken. Ei pen tua lamah kibuai in ah, tunin i minam nangawn Zomi a cih tawh, Tedim a cih tawh, a Chin cih tawh i buaina min hihte bang zong koici dan in ah i kalsuan ding hiam? In ah hih minamna le sapi nei zincim uh, tua bang pen deihtakin ah khat ahi theih nadingin, ken bel nidang ka thugenna gengen, back to the culture, back to our culture ci diam, i ngeina ciah kik ni. I ngeina pen a kibang sitset hi in ah, i ngeina pan ah i pial sau ciangin ah kibuai. I ngeina ciah leng Tonzang a ngeina tawh, Tedim myone a ngeina tawh, hih Lamka ngeina a kibang. Tua in dai nei. Ahi zongin ah i ngeina pan kipial, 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 hoih i sak a i pai tak ciangin ah mun tampi tak kikanna min ah, tuate bang zong tuni in ah a tangzai penpen ahi tam. Tangvalte kiang ka thugenna bang gen hiam? Thau in ah mita 300 kap zo pha lo in kap khopte hi. Thu in ah khangluite in mual kua kal ci hi. Thu i zawh leh i nuntakna kho in ah thau bekbek i a khut zong lem khin lo hi. Ai thupi kei ka cihna, kei ka cih dan. Tuni in ah no makai teng kong muanna tawh mailam i kalsuan zia dingah i ngaihsut kholh mahmah i hih kei leh, tua in ah i minam hihna ah zong tuni ciangciang haksatna tampi om lai. Den in ah Pu Sawm Lian gen takin ah Thanlon ah Smoky galna va pia khawm ka pai a, ka pian zawh Thanlon ka muh cilna in ah Lamka pan pialson sak khat vei zong tung ngei in ah va pai to in ah, mi li khon nga khon zui in ah va pai in ka va muh teh a dang teng sang tua ka va piak sang ka va muh pen no teng khempeuh zong musak nuam ka hi. Zogam i cih hi mawk lo maw? I mual i lei i kuam a mi i sate Thanlon lampi dungte bukpi bukpi a giak in ah project hoih pipi ho buk pen 400 dektak na pha in ah Aizawl khua tampi tak pen na keu in ah tua tengah ka feeling khat pen kei bang a tuampi om in ah hihte in bang phawksak hiam cih leh tu laitaka i lo siam uh khat pen i et phat kei leh den ciangin ah ahi lo dan khat i tung kha zaw kei tam. Tua ahih manin ah i ki-innkuanna, i kingaihnatna a san theih nadingin ah tuni in ah action program tampi zong i bawl kul lo ding hiam? 23 kum in ah Mimbung ka pai a ka gengen Sialkal, Mimbung Declaration ci dep in ah tua teng a paikhawm ten ka lai thoh maimai khat om in ah tua manin ah Suangbem le Selbung ah Zomi Nam Ni a kibawlna a hang a dang hi lo in ah gamgi dung teng kikawm bek ding. Ken Mizo gam a cih ciangah ken Mizo pau thei kilkel lo ka hih ciangah a tua ci koih ziau ka va sik teh a Mizote ei a hi kei ka cihna hi tuan lo in ah Kawlbem pai leng Anlangte ei le Zangte ei a ci kha lam ta teng honpi khat om in ah Mimbung ah tampi hihte bang zong tuni in ah ei global gam a sang a gam khangto tung khinsate in ah hoih takin mukhawm hihte i zincim uh culture i ngeinate le i kimuhna i kitheihna a khan nadingin ah vaihawmnate bang behlap leng tua in tu laitak i buaipih hon khat a sat mai kei diam ci khat ka lungsim om in ah tua zong tuni a no teng mai hong sung ing. Tua in ah den a gamvai hong hih leuleu takteh gam a bel bangbang ut in ut ta kei leng Zomi kici hangin ah India gam a om kiom in ah Kawlgam a om kiom in ah international boundary pen ei sat khap theih dih lo ahih manin ah khenban i tun le biahiang tawh Kalam in ah biahiang i tun phei takteh Kalapau a pau lo hong phamawh in ah Kawl lam i pai phei teh pau i pau hih gam thu i sai takteh hua lam le hih lam i zia khat om in ah tua pen zong i khensiam ding i lo ding hiam cih tua ken hong pulak nuam ing. Tua in ah a sia hi lo napi in den a ci i kiholimna workshop dan kinei zo nawn lo in ah tua manin ah i pai dan i paipai teh a kal a gap hong om takteh tua hangin ah i thu a ki bang ci a ki digest lo manin ah kitelkhialhna piang zelzel ahihna ka muh manin ah hih tegel hoih takin ah a sai siamten sai in ah hi lehang tua in ah tampi tak i kal hong nuamsak ding hi ci leh hih dan a i tutkhopna a thu hoih lote le mi tel lote phisian zel lehang, tuna ka cih takin tun zong hia Pacin hong gen sungah tel lo om zenzen, ken bel detail hong gen nawn lo mah kei, sum le pai vai bangah ahi zongin ah tel lo om zenzen le ana lo taka nong hih nading nungin ka lungdam Father David in ah Google Translation na de sum kha khat hong hi in 100 a kikhak khial pen Pu Paul un nang niangtui man ding cin hong pia suak ziau in ah, aw, lungdam ei cih ciang bek kici in ah tua neng nangawn hih lam a omte a ding ah hong huh un hong panpih un cia sum ngen i hih loh hangin ah mihing i cih pen tua dan a a nengneng a i kithauhpan khak nate i lungsim zong tampi hih lam a nasemte huh na ngah lo zong kiom lo ci mai, na huh khak lo zong ki lo. Ahi zongin ah a detail in ah kigen kha lo in ah lungdam nawn kiko kha lo kikal ah hihte i kimuh takteh kithuzak tuah ding, kimuh tuah ding cih pen a thupi ka sakna tua hong gen phapha in ah, a tawpna, a tawpna i tawpna cin ah saupi hong gen nawn kei ni in ah, hih tu laitaka hong pai ding Kawlgam paizia bang zong tampi tak kikupna nei leng hoihsa ing. In ah nidang in ah hia U Pau, Sia Pau mah tawh zong thu dong in ah Kawlgam ah local party, regional party khat bang i om kei mawk leh cih in ah man zong hoihsa in ah ahi zongin ah ZCD party kan dah hi tua pen a kiten takteh hong kingah, ZCD hong kingah loh takteh a mawk Zomi Congress Democracy kei ZCD tawh 2020 election ah 53% vote mu pa. hong na peuhmah sam hi. Me a ngahpa pen hong na peuhmah hi. Ahi zong ngah lo ahi ciang ngah lo hi mai. Tua kawmkal ah hong kipeipei, hong kipeipei nunah Zomi National Party hong om takteh tua zong ngaihsut dinginah no a diakdiakinah a dang a pualam a ten na ngaihsut ding bangci huai hiam? Idea tampi tak om tu laitak inah ahi thei lo dingpi zong kuamah phut luih khang mate. Kei bang kei om lo a hoih ding le kei khawl ding, a dangten sem ding. I mun deih man hi za lo inah i minam Kawlgam sungah leitung bah bangbangin i gen ta zong inah, Malaysia khatvei Zomi Nam Ni ka gen ngei dan inah leitung a Pasian Zomite khaici bang tuhna pen Tedim le Tonzang myone hi lel siang gel Chin pyine, Myanmar naingan Chin pyine, Tedim Tonzang myone hi lel hi ve. Khaici bang le i muzian taktak. Israel te i gam pen hiah Middle East a Israel gam, Judah te i gam ahi dan mah ei tua hi na, tua i dinmun, tua i hoihna i sai theih nadingin gamdang a te bel na i mucip zong na pau siat lo, buaina om kei lo. Lem lo, gam hoihna gam a om teng. Ahi hang Kawlgam sunga Zomite i muzian, i original pen tuate gel hin tua sung laptoh theih nading le tua sung i mi pat theih nadingin ah koici kalsuan ding hiam cih tuate kalsuanna sungah party politics zong a lo thei lo kisam khat ahi na, tuate zong idea tampi tak nong sun ding uh. Ina hih ci thei keng, kei zong a khang lam pha zo lo ka hih manin a thei keng. Ahi zong tu laitak issue khat hi. Ei teng man i ngaihsut kei le mah bang ci mawk. Pawlkhat te na, tun zong a diakdiak in PDF i cih pen a diakdiak in ama paizia khat a tuam om in a ci ni. Tua lo a nial zong, a nial zong in a kam tawh nial dia taksa nial lo zong mai thei. Ahi zong ei party a inntek deuh neiten, gen a Siante om, Monte, SNLD bang a tawntung kua kua kah ta le amau gam a SNLD, SNLD hi le. Tua dante etteh theihna le koici kalsuan hiam cihte bang zong na lungsim tawng ua na ngaihsutnate om hen la, tua tawh guideline kipia in a sem le tua hoih hiam cih ka phawk ka hih manin a nungin sanin in zong ci kha themkhat dotna om in, kei zong ka na dawn om in a, tua teng hong pulak hi ning e. Ina mimal tawh kisai le sepna tawh kisai theih nop om le zong nong dot mai ding, nong kuppih mai ding in cin tua ken tua teng gen phot ning e. Sang nop ei. Pu Pau Lun, Topa'n thupha pia hen aw, sepna bawlnate thangah huai vive thu za i cianah lungdam angtang mahmah hang cih tua pulak nuam hang. ZDF tawh ZDCI i kizop a kipanin ah i sepna khempeuh hawmthawh huai om het lo in ah lungduai tak mah in ah, Pu Pau Lun mah in zong hong vanpih, hong saipih in ah, i sumkhakte zong a pelem om het lo in ah, aman hoih takin ah hong hawmsak, hong gelsak cihte, tuate za hi hang maw. Tua ciang ah galkapte, tangvalte ci ni maw, tangvalte love gift ci-in ah bang le bang le ei pen gamdang pan a inn lum lo lum ah om hithiat a na sem in ah tua i ngah sunsun pek khat pek nih i tawh i pan theih pen hampha mahmah zaw hi hang maw. Tawh tangvalte pen gam lakah, puah lak dai lakah, khuadam na nat le sat thovai lakah maw tawh gentheih hamsatna tampi tuak uh ahih ciangin ah amau mahmah i pahtakna, i pahtawina, i lungdamna in cihtak ta kei leh teng khat ta na hawmsak o i cih te pawl zong a hoih lam en hoih taka lungsim siangtho tak tawh ngaihsun a i vaihawm pen, Pu Pau Lunte, Pu Khen Cinte man zong na i deih banga na paisak maw tawh hong na piaksak uh cihte pawl tua pen mipi in zong telkhial lo a, tua ciang ah inn lama mapang, gam sunga mapang khempeuh in zong hih thute pawl thu tuamtuam maw tawh vai tuamtuam hawm nop mana hih ci cih lamsang khat i sak het loh ding. Ko gamdang omten pen zuta tak le deihsakna itna takpi tua bek mah tawh na a kivaihawm hi cih tua pulak nuam hang ei maw. Lungdam mahmah. Tua ciang ah den a Pu Pau Lun i hong pulak zong kei zong i masuan ding khat, i mailam ding khat hong suak in ah, ZNP i cih Zomi National Party i cih pen Kawlgam ah Pasian hehpihna tawh hong ding zo ding dinmun ah hong om ta ci leng kikhial lo ding. Ahi zongin ah mailam ah vai sahpi, vai lianpi tampi tak i nawk ding om kha thei in cin. Hih banga Zomi National Party hong pianna pen 88, 90 kum kitelna ZNC panin ah Pu Cin Sian Thangte i makai masa, tuni a ei lak ah zong kihel Pu Thang Lian Paute, mataw, amaute i hong patkhiat khaici khat, mataw, Zomi National cih pen a kivawh, tuma kum 40 lai phial ah a kivawh pen tu-in ah hong po kik bang khatin ken tha ngah mahmah ing maw. In a beisa 15 kumin ZCD, ZNC a en pen hong kinolh ci ding i hiam maw? ZCD tawh Zomi Party hong om in ah tua mun ah i theih tek mah ven ah Zomite mi guk bangin ah lawhcinna kingah to hi a, Pu Pau Lun zong 15 pan 20 ciang Chin State ah Lumui Wanji hong suak mataw, 20 a, 20 kitel ciang zong 53% tawh a man lawhcinna ngah to lai. A sem theih nawn loh hi kei leh tua pen i theih tek ci ni maw? Tua hin a tua a ban zom ding a, tua Zomi National Party hong piang thei ding tawh a kibang dinmun ah kitung cih tua Topa tungah zong lungdam hangin, hih banga Zomi National cih khat i ngahna pen a beisa 2014 ai tam maw, Kawlgam ah census i neih hun lai-in ah 914 Zomi ci ni, mataw, tua hi leh mimal pen 50,000 sangah i tamzaw a leh Kawl kumpi mah men zong minampi khat maw, tayanta khat a a ti a mat hong piuh ding ci amau i tua hun lai-a Luan Mu, Zalian U Khen Yi te pawl i a gen a pulak uh hi. Tua 914 mah Zomi, Zomi kici ngeingai in a result taktak en hi leng teng khat le lang pan teng nih bang in Zomi a ci ding a ki-um maw ci ni maw? Tua hi in ah tutung a Zomi National ci a mataw party matpongten i bawl ciangin ah Kawl kumpi in ah bangmah gen nawn lo mataw hong nolh het lo i cih pen amau zong hih census hun lai-a i result te mataw tuate a gah khat amau zong na mukhia khin lo peuhmah ding, ei sang tel zaw ding uh ai ve maw? Tua hin Zomi hih zahta om pen mataw Zomi National cih pen a piaktak mah hi ci a amau zong thukimna khat tawh i census lai-a leitung bup Zomi khempeuh ma pangkhawm a mataw i hanciamnate a gah khat hi mawk lo hiam maw? In Zomi, Zosuan tuai ite bek tham lo in ah ZZA khawmpite mataw i zahtak mahmah i siapite kikaikhawm in leitung bup Zomi khempeuh in ah ma pangkhawm a Zomi ci a 2014 lai in ah census in ah i gelhkhop i atkhopna i a gah khat tutung in ah Zomi National ci in ah Kawlgam panin ah a mukhia hi mawk lo i hiam mataw? Tua pen koici bangin ah Zomi khempeuh phungvuh khawm ding hiam? Mailam ah koici bangin ah i minam mataw picingsakin mataw lei Kawlgam bek hi lo leitung mun tuamtuam ah Zomi pen mataw a picing a khangto minam lian khat i suah nadingin ah ma pangkhawm lo ding hiam? Koici bangin na semkhawm ding hiam cih tua pen mapankhopna, ki-it kilemna le sepkhop bawlkhopna khat le khat i ngim i tupna lian mataw a kibat lo hang hih Zomi cih munvai lian ah i vekpi in ah a kinawngkaisak deuh cih bang om lo in ah i hih theih bangin ah pangkhawm lo ding hiam cih pen thupi ka sak mahmah khat, i tengah Wanci Pu Pau Lun i hong thusun pen thukim mahmah hi ing cih tua khat ken ka thangahna hong behlap sawn nuam ing. Inah mailamah na tampi, masuan tampi tak i sep ding om lai ahih manin ah Zomite lungkia het lo in ah hanciam khawm ni cih tua hong zom zual ning ei, lungdam ei. In tun a zom in ah Zomi Women Power panin ah Pi Lulun in ah gen nop om le om bangbang amah hun pe ni aw. Lungdam ei mate, a zahtak huai Zomi makaite hih zah lakah mate, ko ZWP aitang in thugen khuan ngah kha ka hih manin ah nakpi takin ah angtang ing. Zomite i omna mun tekah i kimuh loh zong sawt ahih ciangin ah a masa in hong nusiat masa ing ei. Ko pen ka kipat limlim un ah mate tawmcik khat hong gen kik ning. Ka kipat limlim un ah Zomi Movement dinpih ding hi ngiat ahih ciangin kisap le paukhia ding ci hi mawk ahih ciangin ko pen tua i identity dinpihna le a kigenkhia lo pawlkhat, thuman pipi khong kigenkhia lo ahi ta zongin mate, i lawmte in ah CNF te bangin ah hong suaisuai in ah ei pen a tuamtuam hong ko nate khawng man lo hi ung, ko tua dan hi ung ci-in mate, a ding a genkhia ding ngiat a zong, a speak out ngiat ding a zong a kipankhia ka hih mah bang un mate, bangmah theihna zong nei lo in ah, ka mai a hong gen khinsate mate, Global te, We Love te, a kipan ZDF te, a vek un amau a nasepnate uh nasia thei mahmah mate. Ahi hangin a numeite in zong ka sep theihna bangbang un pang ding ka cih uh ciangin a theih bangmah nei lo ka hih man un ah, kote pen ka kipat un ah July kha ni 19 ni a hong kipan mate. Hong kipan in ah nungkum CNF ten hong nawk toh khit ciangin ah hong kipan in ah tua hun lai santakin ah ZDCI na om khin ta mate. ZDCI te pen amau zong June kha ni 10 na kipan khin ta ahih ciangin ko zong ka sep dan ding uh lah na tel mel lo van, tua khit teh ko a tung a speak out ding bek a kipan hi napi ung in ah, i gen, i kankan ciangin i nasep ding tampi tak i gam sungah om ahih teh ci-in ah live khong ka khah uh ciangin ah tua hong en mipi tengin tha nong piakna hang un ah pan sumte zong honpi khat kingah in ah tuate pen a malmal in gen nawn lo ding hi hang mate. ZDCI ten zong gen in ah, tua khit teh Global Zomi Movement supporter ten zong theihpih ahih manin ah thu thu thuai thuai in gen ding omsak keng in ah tua le Pu Global Zomi Movement supporter tua lai santak ZDF om nai lo in ah Pu Khup Son in ah hong sam in, hong hopih ngiat in ah ZWP nong dinkhiat uh lungdam ei. I makaite in ah i bek in ah i kipawlna, i bek in ah i luankhop theih nading ci-in ZDCI phuan ahih manin ah na sum khak khempeuh uh ZDCI tungtawnin na khak vo ung cih ciang ko zong hoih mah ei ci, bang hiam cih leh ko nupite pen satsuh pian mate, sum khawng hi leh a kan valval nuamte pawl keu ciang ahi mah ei, tua dan khat in ah cia khan khat in ah om leh hoih mah ei, a laizang ah ko nasepna teng hong theihpih ding khat om leh lungdam lua ung ei ci-in ah, ka theih ma vua cycle nih na khak man kha maw. Ahi hangin ah tua teng zong i tangval ten zang in ah ZDCI om ahi i lam ka theih uh ciangin ZDCI te kiangah ko cycle nih zong nungah na pia ung, no hong thei kha lo, ko kiciat lohna hi ci-in ah ka sepna khempeuh uh mate ZDCI tawh sem khawm in ah ka hihnate vua ZDCI in zong no nupite ci hong nawngkai hong sasak peuhmah lo na mate, a receipt te hong pia ciatciat, hong pia ciatciat, ko pen i theihsa dan mah in ah sum le pai pen tampi tak pia zo lo mate, a van a a pia hi in ah ka van piakte uh zong a neng a tawng in ah hong na atsak uh ahih manin ah nakpi takin ah lungdam. ZDCI tawh nasep khopna zong nuam ka sa uh mate, minam a ding zong tampi tak ei teng i pankhop ciangin ah a beisa ciangciang in ah sum a sum tang in ah ZDCI a tawn hi ta leh, mimal a tawn hi ta leh mate, ka khak buppi, i khak theih buppi pen 50,000 le 6,000 bang hi ei ciangin ah, ZWP om kei leh hizah mate sum ko kidong khia a, i Zogam kikhak kha lo ding ahih teh ZWP i om khak pen Pasian hong thukimpih a, na lianpi hong semsak zo a, hih ciang i mualsuah zo hi cih mate. Nakpi takin ah lungdamna hong pulak ing. Tua khit ciangin ah sum pen tam, a sum tangin ah ka piak lo sam uh hangin ah ZDCI khawng ina bangmah fund zong nei lo ding ei teh cina khatvei nitak khat fund ka zon uh leh ZDCI te a ding general fund zonsak ning uh ei cina dollar 1020 nitak khat in ngah ina lungdam lua kisa ina ZDF tungtawn ina ka khak pah vua mate, tua pen a sum tanga ZDCI general fund a ding ka piak uh hi. Hih bangte kong gen ciang ina ZDCI ka phawkna le mate ka pahtawina amaute tawh na sepkhopna sunga nuam mahmah le piti hi ung cih kong ka lung uh kim mahmah hi cih hong gen nuam hing. Tua khit ciang ina gan man dingin zong a sum tang ina ka va piak uh pen bawng thum man ding mate 1350, tuate a sum tangin ka piak uh hi a, tua lo peuhmah pen a malin sim ding ci leng pen hong tam pian ahih man ina zong ka nungah zong thugen ding tampi tak om lai ding mate. Tua hi ciang ina ken zong a tom thei penpen in hong gen ning. A tawp nunung pen ka khak uh ZDCI te receipt hong piak ahih leh bawng lianpi li mate, hih pen a bawng mahmah zong tawh a va tun hi mai uh ngei maw. Tua khit teh tea mix tho 50, tea leaf bag khat, mami box 20, muamkhum a kipan a pia hi zen uh ngei mate, muamkhum bawm tho 10 bang. Tua khit teh cikhum zong bag nga mate, a nunung pen a ka piak teng uh mate, tua le guitar khat. Hih pen a nunung a ka piak ZDCI tungtawn ina, hih pen March kha 14 ni 2025 a ka piak nunung pen uh hi mate. Tua khit ciang ina ZDCI tungah bel tawn het kei ina April kha 11 ni 2025 ina project Cimnuai cih khat nei ung ina, tua a dingin zong India teng nih ka khak khin vua, tua pen melmuh lianin om thei nai lo hi mate. Tua khit ciang, tua khit banah ZDCI hong call ciang ina ko zong hihte a tawpna ah hih teng i sep lungdam mahmah hang ei mate. Mailamah zong koi danin pang ding cih thei kei mah ta se leng, dena i gen i zakte dan mah ina ka lungkim a, a masa ina ZNC hun lai ka phawk a mate, ZNC bei ina, tua khit ciang ina ZCD hong om ina, tua khit ciang ina ZNP hong om mate, khat khit khat hong hoih semsem, hoih lam manawh a. Tu mahmah in zong ZDCI a kil la a om nawn lo hangin mate, a hoih zawte mailamah zong i Zomite kipumkhat nadingte hong piangkhia behbeh lai ding hi ci ZWP ina lametna le muanna ka nei uh hi. Nasepnate ah Pasian in hong ompih ina, hih zah ciang ka se i sepkhiat theihna pen tua a pau kei i sum le pai bek hi lo ina, Zomi a dinpih, Zomi sisan, a sisan lum a luan lai teng Zomi a ding a nungta nuam ngiat, Zomi movement a dinpih ngiat mate, tua hong en, live sung pan hong en te tal hong en kik ding hi ta leh tua teng khempeuh i sum le pai tawh na lianpi kisem khin ta hi. Pawlkhat ina ZDCI a khawl ciangin ZWP zong a khawl ding khawng zong hong sa pah mate, kikhawl het lo hi. I sisan lum a luan lai teng Zomi movement kidinpih dinga, Zomi hihna kidinpih dinga mate, lam khat ahi kei le lam khat a Zomi hihna kidinpih dinga, i sepkhop thei hunin semkhawm in, i sep thei lo hunin zong Pasian in ei a ding a hoih zaw pen hong gelsak ding ahih manin ah, Zomi hihna sungah, Zomi ka hih zong ka angtang a, khat veivei ciangin ah hong kigen siatsiat sa ciangin ah, Zomi ka hihna bang ci hiam cih khawng ka ngaihsun ahi hangin ah, tu-in ah kei Zomi ka hi ing ci a mi lakah ka gen ding zong ka angtang mahmah lel hi mate. Tua in ah hong bawl Pasian i it man le Zomi i hihna, i identity dinpih i hih manin ah, tuni hih lai, hih tuni live hong ngai mimal khat ciat in zong mailamah ZWP nasepnate ah tha hong pia lai un, nong tha nong piak mahmah sate vuah, makaite in zong nong pattah na sate vuah, mailamah kote hong lamlak in unla, hong mapi tawntung lai un ci hih lai mun san panin hong gen ing ei, nakpi takin ah lungdam. Na sem mahmah ei, Lulun, zak nop mahmah ei. Lungdam ei. Pia hen o. Ina, minam itna, deihsakna takpi tawh a kipiakhia ngiat, a kisemkhia hih theih bang maw. Ina, tua hin i vekpi in ah, tua bang vive tek i hi a, i kihelna khempeuh pen, i gam, i lei, i minam hong kisimmawh zawh thawh thu tawh, hong kinawk maw, i mun i mual hong kikek, i gam hong kikek, ei pen, i gengen mah ven ah, mi a gilo hi peuhmah lo in ah, mi gam mi lei a va sut zong hi lo maw, mi a va sim a do zong hi lo in ah, i gam i lei hong kisik zan ciangin ah, a dal, a kem maw, self defense bek tawh, na a sem kihi a, deihsakna lainatna takpi tawh ma pang i ciang ah, i mapanna hong lawhcin mateng pen lungkiat thei hi lo maw. Hong lawhcin ni khat zenzen ciang bel ei zong khawl ta mai ding e. Tua hun ciang makai nuamte zong makai mai ding, ei pen makai ut cih dan kihi dihdih lo in ah, i deihsakna, i lainatna takpi tawh ma a pangkhawm petmah bek kihi in ah, i lungtup maw, i deihna, lawhcinna ahi ciang khat i ngah dong pen kidin khawl thei peuhmah lo ding, i maban zop kul ding hi cih tua Women Power te ahi zongin ah, Global Zomi Movement Supporter te ahi zongin ah, We Love Zomi, ZDF i vekpi in ah lungkia het lo in ah hanciam lai ni cih tua ken tha ka ngahna le tha a kipiak behbeh hi ni aw. Lungdam ei. I hun sau pian simin ahi hang pai veve ni in ah, tu in ah kuan hong zom zual le hoih ding hiam cih leh, Pu Mang Sen pen Zomi lengthe vai reaction a hoih thei thei in ah hong gen in ci a, amah tavuan ka piak ngiat uh hi in ah, Pu Mang Sen in ah, a man tha ngah dan in ah hih Global Zomi lengthe vai a man tha ngah dan hong gen hen cih muak dih ni ei. Lungdam ei Pu Mang Sen. Hun hong pia ung ei. Na aw kiza kei lawm. Na mic mute kha ce. Na mic ki-mute ei. Ka lai sa tua ka gensa teng pammaih tak ei. Tena ka gensa teng. Ina, tom thei thei nang gen nung ina. Kei gen ding ahih leh, lawmten Zomi lengthe vai gen in ci mawk ven a tua dah pia gen luat ding zong om nawn kei ni theihsa mah tek bang pian hi lel in maw, i thangahna le thangah lohna. En bang bang ahi zong ina, i Zomi sungah Pasian ina tavuan hong pia tek ina mate i sep theihna tek pan ina kisem. Tua i sep teng khempeuh a ciangciang pan a i sepna teng lak pan ina i lasate ina a tavuan uh zo pen, a mawhpuak uh zo pen hi ci ina tua gen nuam ing maw. In tuni ciangciang, e dangte pawl bel zo kei ang cihna bel sam kei ina. A zo mahmah pen la taka gam ngaihna ang sa uh mate. Ina, la phuakte la phuak uh, a music te la tum cite ang tum uh. En, tua teng lakah en toto liang ina. Hih a tavuan a zo penpen uh pen i lengthete hi cih tua khat gen masa nuam ing. Tua hi mah bangin zong, a kuakua zong, a hunhun ina mate, i lungnopmawh laitak ina ci ding maw, i lungneu ci ding maw, ahih kei leh i lungkiat tawh kibat laitak khawng na tawm ina zong, i music te mah ina mate, thang pia thei ina, amau mah ina tum theih tuamtuam le amau i siamnate ang zat uh ciang ina, tampi tak ina kinuam tuampih le mate, i banga relief khat kingah hi ci ina kibang ina mu ing maw. Tua man ina, tu tunga Global Zomi Lengthe ci ina, amau i music siam teng le la siam teng khempeuh kigawm tua ina mate Malaysia ah tuamtuam leitung gambup pan ina pai ina, hih bang ina ei Zomi khempeuh te a ding ina la hong sa uh a, tum theih tuamtuam le a lah theih tuamtuam teng uh tawh, amau i siamna tek uh tawh, hih bang ina mipi pen hong lungkimsak mahmah uh hi cih bang pen mate, thupi mahmah hi ci ina tua gen nuam lai hang maw. Tua khit pan ah, tua idol pan ina mate, lengthe hong pianna cih khawng ahi zong mate i zak ciang ina tampi tak kei hong tha ngai. Hang ina nidang lai ina, idol i cih pen i Pasian biakte a ding ina siate nang gen ina, tuhun khawng ciang bang tam gen nawn kei uh ai ven a, tung lai ina i khelna hang dong bel i siate khat le nih pan ina hong kikhel hi ngel i ci kai ve maw, a gente bel kua lian den thei kang ina. In, idol pen tawmkhat bangci le biakna lam pan ina i et takte, dawi lam biakna tawh kibang pian e, mena kammal zatte ci pan ina tua pan ina, Global Zomi kipawlna pi ina mate, Zomus Uplifting maw taw, Music Uplifting kipawlna pi ina hong ngaihsun ina, idol pan ina tutung ina lengthe tawh laih ni, hekto ni cih mate hong phuangkhia uh ahih man ina tua zong kei zong kim mahmah hi. Ina, Pawlkhat in bel a laih dan banga na pen transition mate kikal ah i cih khat le khat kikal ah a om ciangin ah, i sap dan ahi bualbual tawh kibang maw. I zak masak pen dan hi lian lo ahih ciang maw. Hi na, a hiang i zak masak pen hi lian lo sa mangin ah na pen makaipi lamte na mate vaisai lam zaw deuh, music lam makaite na tua dan hong cih leh, aw, hih bang hi, hih mah ei ci a i san theih pah a, ei mipite in zong hih dan, hih dan hi ka laisai ci a kithutuak tei pai theihna pen tua pen i mipi cingsuahna mate i mipi hihna Zomi sungah tua pen a lakkhia thei ding hi hang cih zong tua zong tawm gen beh nuam lai ing. Hi na, tu tunga bang nidang in ah idol kici in ah tu in ah lengthe i cih ciangin ah mate, hoihsa ing zong a min zong ngaihsa limlim maw. Lengthe hi na, lengthe 1, 2, 3 a ngom to ding in ah i lengthe lak ah zong kei bang ka favorite phadiak bang om e maw. Pawlkhat bang i bang a pasal lamte zong bel tha ngah mahmah e maw. Kei bang i lengthe nungak note khawng ahi zongin ah i lengthe numeite ci mai ni. Tua te bangin ah la khawng zai ciang ua bang kei bang tha ngah phadiak e maw. Hi na, no bel bang kua teng na deuh hiam thei khang maw. A yang khat le khat ei deihna kibang lo ahih manin ah maw, ei deihna lamlamte tha kipia thei. A yang in ah kitawng lo ding. Hi na, kipawlkhawm thei ding mate. Tua pen a thupi mahmah. Pawlkhatte na, oi, tu bang a interview bang kibawl in ah, oi, Mimi mate, Mimi, i sak lampang pan maw, sak lampang pan ci mai ni, Kawlgam le sak lam ci in ah, i lam ah. Mimi pen bang interview in ah, amah pen pawlkhatte na, kei pen tua pan a kithei hi cih dan mate, papite na, papite na hong thangsak in ah tua pan a kei pen minthang ing se na, tua zong papite i mapan khopna khat hiam maw ci khat. Ei papi pawl maw. Dangteng dang na heh sam kei un la. Ci dan hi na, i music lamte na mate bangzah takin ah ei teng pen hong nuisak thei a maw taw, hong phiawphi, hong entertain thei uh hiam cih pen bel i ngaihsut ciangin ah nakpi takin ah thupi mahmah ahih manin ah hih tua i Zomi lengthe i cih tawh kisai mate. In tua a min khat tu laitak i sap cil ahih manin ah hih bualpua tawh kibang i sak pian mai mah hangin ah, a maimai na hi veve lo hi, a maimah na hi lo hi zaw in ah, ahi ding mah hi ci in ah sang thei pah lengleng cih bang kei bang ka san theih nam hi maw. Tua ciangin ah tua hong pai lai ding USA ah i bawl ding mate Zomi khawmpi khawng ah zong, Global Zomi lengthe sung khawng mah panin ah zong tampi tak kisam khin ta mate. Sapna lai kikhak khin in ah, a mite bel tuni in ah bel gen man kei ning in ah hong ngah thei leu bel, tua i Zomi khawmpi ding maw, 4th July hong pai ding, 4th July ah Zomi khawmpi sungah Zomi lengthe nasia tak mai na khat vei mate, American standard khat tawh, American level khat tawh khat vei tai zo lai ding i hih manin ah nakpi takin ah lawphuai mahmah hi ci zong ken tua tawm khat hong a lep in ah tua hong gen hi ning in ah i lengthe tawh kisai in ah kei kong gen tua teng hi in ci nakpi takin ah lungdam hang ei. I lengthete khat vei khutbetna tawh pahtawina pia ngeingai ding ni guai. Tua hi leh kei hun a man hi ni, tua tawh lungdam ei. Lungdam lua ei Pu Mang Sen, zak nopsak mahmah ci. Maitaisak gawp zo ci, lungdam peuhmah ei. Zomi lengthe cih pen ngaihsa mahmah ing. Zomite pen Pasian tawh a kikhen thei lo minam mah tawh 99.9% bang Christian hi sam ih cianga, Christianity view pana idol pen hong lemtang sam lo cin maw. Tua hi na Zomi lengthe i cih mah ngaih mahmah in ah, zong zak nopsa ing kei bang maw. In American te na zong, National Music Council te na American Eagle Award cih khat nei se uh e maw. In tua pen music tawh kisai amau kum khat a mi khat ahih kei leh group khat cih bang dan award pia den kei e. Tua bang dan a American Eagle Award cih bang dan a ei zong Zomi Lengthe Award cih khawng maw, Zomi Lengthe cih khawng i neih pen zong a man mahmah khat leh kalsuanna, bangci a kalthaksuanna mah tawh ahi zaw deuh ding khat a maphut zawhna thak khat hi ci-in ah kei bang sang siam ing. Tua ciang ah tutung Malaysia Global Zomi Lengthe mapang makai khempeuhte zong thupi hong sa ing, Sia Lianpite, Sia Steven Mate zong ah, i phawk pak ah, Malaysia inntek Sia Sim Mangte nupa cih khawng maw, Topan thupha hong piaksak hen la, mailam ah Topan zang semsem hen. I Zomi sung, i minam sung maw, music lam ah a kaikhawm zo ding no teng mah kong muan kong suan uh ahih ciang ah, mailam ah zong la le music tawh i minam lam sang toto lai un. Hong hanciam un cin ko tha hong pia hi ung ei, Topan thupha hong pia hen o. In lungdam ei, hun hong sau semsem ahih ciangin ah zong la a seng kah toto lai in nuam semsem lai dep ven ah. In ZDF Secretary Pu Thangpi pen news tuamtuam, PY tuamtuam hong share le cin hoih ding hi ka na kici uh hi ven ah, bangteng hong na ning diam ah amah hun pia saisai ni ei, zahtakna tawh ZDF Secretary Pu Thangpi hun pia ni ei. Hong gen o Pu Khen Cin. Tuni power te i project cin mai sai bang tun pat hi a, khat in hong gen pak leh lem i sa hiam? Kiza kei ve aw, Pu, A aw, aw, pak e. Na aw. Project Cimnuai tawh kisai maw? Project Cimnuai tawh kisai a saite in pawtna khat tom khat hong pia pak leh dena Zomi na te gen kha pen ka ci hi. Na tel un a. Project Cimnuai tawh kisai ci a, Project Cimnuai ci a mei a. Ko project Cimnuai nei maw? Ina. Oh, I see. Tawh kisai pen a va sai khat te na, ko nang pe le ci ka. ZDCI nuai ah ka khak uh hi lo. Yang ko i project ka uh a tawh maw? ZDCI bel in a, ung thei hi a hiang a, ka project uh tawh nuam hi ngei maw? Kitel mel kei ve aw Pu Khen Cin. Project Cimnuai vai tawm hong gen le cin a ci hi ve aw. Hello. Oh, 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 project Cimnuai. Hello. Yeah, okay. Hello, hello. Pi Lun, tua amau report hong pia ding hi ei. Oh, okay, okay. Lungdam ei. Inna. Oh, hoih lo. Na video call sa hong pek tawh lut le cin. Na internet hal lo hi ve aw. Tun pa. Tun kiza in te maw? Kiza ei. Masa in ah noteng mai-ah report pia thei ding a, hih bang hun hoih hong pia Pasian tungah lungdam thu i puak a, tua ciangin ah kong theih zong pawlkhat na om uh a, Pu Pau Lun ahi zongin ah, Pu Khat Thang ahi zongin ah kong thei a, a dangte bel kitel toto ding hangin ci ni in. Ko ka hih uh leh hiah Lamka a om khangno bangzah hiamte nidang in ah Manipur buai lai in ah ZSF IT cell a na kicite pawl ka hi uh a. Tuate in ah, khanglam, Myanmar lam ci ni, i Zomi lam, i Zomipihte mah ngainatna tawh ci-in ZSF lah kizang thei lo ding, a hang in ah India dan in hong kan kha ding ahih ciangin ah ci. Tua ahih manin ah min tuam khat Project Cimnuai na ci ung in. Tua na kihel veve ci ni. Tua ci kawmkal ah na tampi tak sep ding ka ci uh, plan zong ka nei uh. Ahih leh, ci suk mai leng, a ZPCC vai ahi zong a, a ZDCI vai ahi zong a, thu tampi tak a kician lo zong tampi tak om cia ko zong thanem pian. Tua ahih leh tom khat sung a kidinkhawl ciangin ah Zomi Women Power te in ah sum, India sum in ah teng nih hong pia un. Teng nih cih ciangin ah no a dingin ah 2000 dollars pha lo deuh mai thei maw, America lam bangah. Tua khong bang pia un ah, tua teng in ah bang hih peuhmah ding hi hiam cih ka kingaihsut ciangun ah gate bawl phot ni. India le Myanmar kikal ah Zomite omna a mun, international boundary ah hih gate pen kikhenna border hi lo hi cih signifier khat koih phot peuhmah ni ci-in ah hua a kibawl ahi a. Tun kizo dekta in ah, ahi hang lamet lohpi in ah, painting vai ahi zongin ah generator khong bang ka replace hong ngai ciangin ah sum tampi tak seng kha ka hih manun, a gate pen a painting a ding sum kician nai lo in ah hih lamah zong leibat ka na zon laitak uh ahi a. Tua ahih manin ah a painting kizo nai lo, a tunga a lai kigelh ding kizo nai lo, a dang teng bel kizo ta. Tua ciangin ah granite suang in ah mual suang khong, mual suang dandan in ah a sponsor te khong gelh ding, Zomi Women Power cih khong mah kigelh khin ta. Ahi hang tuate kilakkhia ngam nai lo in ah puansia tawh kigak phot, kisel phot lai cih dan hi. Tua hin i zawh ciangin ah a honna khat zong a kinei ut tam cih khong kingaihsun. Cih bang banga a thu kigelh pen, a thu le lai kigelh dih pen om nai lo. Tua ciangin ah khatvei ka team un a ci kha ka pai laitak un ah infrastructure tampi tak zat lo om ahih ciangin ah, hospital khong ahi zong a, a tuamtuamte ah bangci dan intervention nei thei ding i hiam cih ka kingaihsut ciang Lamka doctor tuamtuam, siavuan tuamtuam tawh zong ka kiho uh a, amau zong lunglutpih mahmah un ah kal khat in ah nih vei paitoh ding cih bang. Tua khong a cih uh ciangin ah sum le pai bang kisam zel, ai tua ciang a politics ahi zong a civil society lam pan a zong hong lunglutpih uh ngai. A hua ding a approach ding kithei cet nai lo, tua ban a fund zong om nai lo ahih manin ah haksa sim mahmah phot lai. Ahi hang damdam a zong kipaito thei, ahi hang a khawl ngei ding bel hi nai lo cih dan hi phot ei tu tan in ah. Lungdam ei. Project nuai tawh kisai, ko bang a na thei kha lo phial hi na, ya, Zomi Women Power ten nasia takin pan mun tuamtuam ah, thu zong na kizen uh in maw, na sem man uh suak ei, lungdam mahmah hang. Topa na i ngim i tupnate hong tangtunpih suak ding lamen hang maw. Kithuza toto in ah sep ding a kisam bangbang a sem zo dingin, kilamen lai hang maw. Lungdam ei. Lungdam ei. Topan thupha hong pia hen aw leh. Tua Cimnuai project ken ka mit tawh kong muh to hi na, kilam khin in ah, na cit a zo siang nai lo bek hi na, a guhpi teng om in ah. A tung lai in ah, khat in hong gen in, gate ci ken hi, water gate dan ka sak le na hi lo in ah, tua mo u dan maw, tua hi na. Zong hoih bilbel khat hi. In, idea zong na nei un ah. Tutung kong pai takte a bul a, a langkhat lam, zo nai a langkhat lam pen, en theihna kiong man zaih zual in, ai ha, a bup zaih lo kai tang lak thei keng in ah. Hoih mahmah, gamgi lui tung lian a om hi na, paite zong a kilawm maw lo ding khat ahi teh, cih tua ka muhna te tiang pang nge. Lungdam sawnsawn. Hi tawh kisai themkhat, amau a thu hong gen report dan hi na. Bang dan a hong lamen, bang zang lamen cihte pawl zong gen le hoih dih ve maw taw. ZWP te, ZWP te maban khat suak in ah amau na kithuza le ahi mai dia. Maw taw. Man siang thei lo ahih ciang a ko, man siang nai lo maw. Den a i gen dan mah in ah man siang thei lo ahih ciang a ko zong public ah bel lah theih lian ding om nai lo maw te. Tua cih ding hi mai lo dia. In ah man bel om ta maw te, man om in ah hiang lah theih lian ding om nai lo ahih man in ah tua ka project Cimnuai uh pen, dollar in bel 2400 ka khak uh hi in maw te, tua pen ka project nunung pen uh hi pah maw, tua pen. Gamgi nong thung hi ci. Hong lawpsak uh cei. Na se lua, lungdam mahmah ngei. Zom tok ni maw. Pu Thangpi, hong zom to le hehpihna tawh, tua khit ciang ah Pu Suan Kim te zong om lai hi maw, Pu Khawm Pau te. Tua ciang Sia Pau zong om lai hi maw. Kam khat kam nih peuhmah gen ding hi a man zong. Ai ve. Hello, tutan hong en, Zomi a kawm a peuh maw. Mun tuamtuam pan hong ente lungdam mahmah ci tua a masa in hong gen nuam ing in, tua khit ciangin ah i biak Pasian in hih bangin ah, ei teng hong kaituah in ah, hun pia ngiat in ah hih bangin kimuh ciangin ah i lungnuam in, mailam ding zong limci sa ing ci tua a masa in hong gen, a nihna hong gen nuam ing maw. News bel kiging lian kei ing in ah, ahi zongin ah, ZDF tawh kisai, beisa hun ZDF Spring Survey bawlna tawh, tua khit ciangin ah ZDF min a kilaihna tawh, tua khit ciang ngimnate, tua teng a tom in ah, a tom thei pen in ah hong gen ning maw taw. En, ZDF Spring Survey kibawl in ah, survey pen May kha 13, 2025 pan kipan in ah, June kha 20 ni ciang kihong. Tua kihon sungin ah survey hong phihsak suak ve maw, hong dawnsak pen mi 570 pha. En tua 570 a dawnna pen nam guk om in ah, tua nam guk sungah bang hiam, khatna pen, ZDF nasep tangzai nading cit piak sum na pia hiam cih tua dotna masa hi inah, tua tak tengah ong phi 77.3% pen tua teng pen a pia hi in, tua lo a dang percent te pen pia lo cih maw, tua hi inah. A nih, nambat nihna dotna ah cit piakna sum na piak leh bang hang pia na hiam cih. Tua sungah pen dotna nam li om inah, tua nam li sungah Zogam leitang vei ngiat, vei ngiat man maw, ahih kei leh vei loh man maw, ci a vei ngiat man a pia vive, mate a pia teng inah, ci hi inah. A nih, a dotna, a sub question nihna ah ZDF kipawlna muanna hang maw ci in, tua muanna hang a pia hi cih zong a tamzaw maw, percentage tamzaw hi inah. Tua khit ciang thumna ah US base ahih cianga tax, bang ci a, tax benefit deihna hang maw, tomin ci mai ni maw, tax siah piakna maw, metna ngah nop mana pia na hiam ci a dotna, tua tak tengah bel tua hi lo hi cih tua tamzaw. In tua khit ciang kisamsa maw, kisamsa lo cih zong dotna om inah, tua tak tengah kisamsa ngiat cih tua tamzaw hi cih tua. In dotna thumna ah ZDF le kipawlna tuamtuamte kizop ding na thukim hiam cih, tua tak tengah pen 93.2% pen thukimna om hi cih maw, tua survey sungah. Tua khit ciang nambat lina ah ZDF nasep cit piakna na piak sawm lai hia cih, tua pen 100% a pia ding, a phi khempeuh inah a piak sawm lai uh hi maw, 570 inah 100% a piak sawm lai hi cih. Tua khit ciang nambat ngana ah Project 2030 na za na thei ngei hiam ci hi in. Tua tak tengah bel Project 2030 pen deihtak gen khe nai lian lo ka hih ciang a, 54.5% ciangin a thei ci ni, tua ciang tua hi June kha 20 ni a kihon ciang maw. And 25% inah thei inah tel pha lo ci maw. En tua lo a dang tengin pen thei lo hi mai ci hi maw. En tua lo hi open, bang ci a kihong lam, ei gelh nop bang bang ci a gelh a tampi tak zong thapiakna zong om maw, tuate bel zing khawng ciang hun ngah ciang sau detdet inah a vek inah ong gen kei ning in. Survey tawh kisai pen negative sang inah positive om zaw. En ZDF in pen ei dinmun bang dinmun a ding hiam cih tua theihnopna tawh survey a kibawl hi inah, mailam hun kalsuan huai maw, kalsuan huai lo cihte pawl etna. In June 20 ka target uh pen ZIUSA kumcin khawmpi tawh kituak dinga kitarget hi cih tua. Inah, a nihna min tawh kisai, Zogam Development Fund pen a beisa kum inah kizang inah, i ZDF Leader Summit pan inah bangbang ei zong inah hih committee pen 6 month term tawh kipai hi inah, 6 month nih maw, kha guk nih bek hi inah. In tukum ZIUSA khawmpi pan inah bangbang ei zongin hih a min thak khat tawh mate, Foundation, Zogam Development Foundation Institute tawh kipat ding cih tua khensatna zong kinei in, tun tua pen kizang ta ding hi cih maw. En tua hi ciang inah, ahi zong inah lawlaw se a ci ni ah pen board nuai ah committee level khat mah koih ahi zong inah a min pen Zogam Development Foundation Institute tawh kizang ding, zing khawng ciang tua tawh ong pai tu pian ding hi cih tua maw. En bang sem ding hiam cih dotna ong om. Bang dan a kalsuan ding hiam cih dong, ngimna bang nei hiam cih. En report zong bel innpi a bel limtak sia inah. Ngimna bel human rights le self determination tawh kisai ei Zogam leitang ah maw, Zogam leitang tungah mihing tan kikim neihna le ei gamvai en thu vaihawm nading cih tua ngimna masa hi inah. A nihna pen human resource development hi inah, mihing kitangsap huna deih bang a zat theih ding a tuamtuam khantoh nading cih tua nih ci mai ni ngimna le tupna tua kinei. In sepzia le bawlzia dingah pen dena kong gen pak Project 2030 tua pen bangci dana kisem ding hiam cih leh, project ah pen supporters contribution tawh kipai ding in, tua supporter contribution ah pen $1 per day in, mi khat pek khat ni khat a maw. Hi inah, hih supporter ten pen commitment neih ding kideih ahih man tua commitment pen 5 years commitment, Project 2030 ci pen 5 years commitment hi cih tua maw. Hi inah, Taktak a bel ka ngim masak uh a pen July kha panin ah June, tu kum sung suang ve, support tul bang a kingim hi in ah kipan, tu na kipan zo pan suang ve maw, damdam in ah, in mailam mai ngat hun ah tua pen sep ding om, target goal pen mi 1000 hi ding in ah. Tua dan in ah pongman in ah run zo in ah hi lehang mailam hun ah a beisa hun ah research kibawlnate ah, i nasep khopnate ah i muh ciangin ah, i kisap ciang ah kihi hu in ah, haksatna bang sia bei, i kisappi pen taktak sum hi mawk e maw, a na khat bek sep nop leh thih thih yau yau tak a, en sum neih kholhna om lo ahih ciang a, mailam hun ah tua dan i tuah loh nading kigin kholhna, tua ciangin a ngimnate zong bang cia kak in ah target khat peuhpeuh i hihna ah, structure taka na khat peuhpeuh i sep theih nading kihanciam ding cih tua. Ken tua teng news, tuni report tamzaw i te tua teng ken hong gen ning e. Lungdam mahmah ei, Secretary Pu. Project 2030 i cihcih pen ni khat in ah dollar 1 tawh Zogam lam khawm ding, Zomi zun khawm ding cih thu hi ei maw. In a sawt lo in ah hong kipan to ta ding, mai kha September kha kipan kipat to sawm ta i man in ah, tua ah member khempeuh in ah a kihel ding member cih zong hi kei in ah supporter maw. In tua Project 2030 ah a kihel nuam khempeuh in ah zong voice thuneihna neisak ngiat ding maw. I sumte pen mataw hoih taka kikhol kikem ding in ah, koici banga kizek ding, koici ding, koici ding, i gam i lei khantoh nading bang sem ding cih bang, a cian piak nopna tuamtuam i neih leh tua pen suakta taka hih supporter group te in ah voice nei thei ding cih thu hi ei maw. In dena secretary pa cih tak mai in ah, na khat peuhpeuh en i tuah petmah cianga sabingbunga kidong tawm in ah tua tawh pen vaikuang vet lo ci ni maw. Tua bang ahi nawn lo ding maw. In ah a omsa tungtawna zekkhiat ziahziah ahi thei ding. Bek tham lo in ah, mailamah Topan thupha hong piak leh, ei ni khat pek khat cia i kidon bek hi nawn lo ding in ah, hih Zogam le Zomi khantoh nanga mataw sep theih bawl theih business tuamtuam i neih zawh dong, tua dong in ah hanciam in ah ma kiphut toh sawm hi cih tua thangah kawm in ah gen nuam hang ei. Lungdam mahmah ei, Secretary Pu. Tu in ah We Love Zomi pan in ah Secretary Pu Kam Sang in ah tawm bang hun ci ahih man ah amah zahtakna tawh aman a gen nop bangbang gen ding in ah amah hun pia ni ei. Lungdam ei, Pu Kam Sang. Ai ve, masa pen in ah hun pha ngah thei man lungdam hang in. A kigensa teng zong kicing in, tawmkhat ka President Pu i hong gen hong zom hi ning in. 2021 pan in ah i gam hong hi cih niai nuai ciang in ah bangbang le Zomi movement a pom teng, Zogam Zolei a it taktak teng kisutuai in ah kalsuanna ah 2021 pan 24 ZDF kipat ma dong pen pan theih bangin kipang in ah a kisapna mun ah ansal kikoihsak ahi zong in ah, ansal bang pen antang a khuakhua munmun ah ip 300 cih bangin a kikoihsak in ah, a kisap hun in ah in nitak khat bang dollar in ah 70,000 bang fund kingai in ah, tua ciang in ah i gam lele a kem ta ding in ah kisap khut tawi ahi zong in ah, a 30 40 muval lai a kipan, cycle a kipan a kisap khempeuh pen kihih to in ah ma nakpi in ah gam lele i ten ah ma na kipang to ngekngek in ah, a kisap hun in ah kem bawl nading ahi zong in ah, a kisap hunhun in ah kum khat in ah, kum khat sung vilvel bang, tua laitak a tangval om khempeuh mi khat dollar, Kawl sum 100,000 ta kha sum bang na kipia to cih dan a kipai hi in, den a gen mah bang in ah US sum in ah teng 4 teng 5 kim bang a na kizek to hi a. Ahi zong in ah tua khempeuh, i sepna khempeuh pen khatvei teitei teh Pasian in thupha hong pia in ah i gam lele in a suahtakna ngah veve ding hi hang cih tua lungdam kohna le i sepnate zong hong piakhia mimalte tungah zong lungdamna tuni Kun khenpi khat danin ka tuat mai a. Tua ahih manin ah tua zong gen nuam ka hi hi. In bek tham lo in ah ZDCI hong kipat ciangin ah deposit a dollar 20,000 in ah kipia pah a, ZDF hong kipan ciangin zong tua phah dingin dollar 20,000 mah kipia pah in ah, cih bangin ah Zomi Innpi nangawn zong nungin ah hong buai ciangin ah, sum hong kisap ciang ci ni, 30,000 bang kilei tawi cih danin ah, We Love Zomite in ahih leh Zomi movement a paipih limlim pen tha kipia hi cih ahi ngiat hi a. Tuicim tun hun in ah zong a kisapna khempeuh ZYA tawh kikop in ah, tampi tak huhna kipia. Tua ciangin ah tuamtuam ci mai ni. I gam le lei a dingin ah nasepnate ah, hih ci zaw deuh leh a hoih zaw tam cih bangin ah, kalsuanna tampi kinei in, inn lam ahi zongin ah a hunhun in kipha in, genpih tuakte zong kigenpih mai in, ahi zong bangmah khasiatna om lo, kua tungah zong lunghamthang phaihna om peuhmah lo. Ahih manin ah i sepna khempeuh pen tu ciangciang i pankhopna ahih manin ah lungdam mahmah hi cih tua gen nuam hang. In tun zong kikhawl hi tuan lo in ah, ei hih theihna tek ah, den a Pu Pau Lun cih mah bangin ah i sep ding tampi om hi. I minam a dingin, i gam le lei a dingin ah i sep ban ding tampi om ahih manin ah, i sepna mun tek panin ah i sep theih tek in ah hanciam toto in ah, pangkhawm peuh leng khatvei teitei teh ei a dingin ah zing ni hong suak veve ding hi cih pen i lametna hi a. A kuamah peuh thungetna ahi zongin ah mailam a nakpi taka i mabante sotto in, kitukalh lo in ei omna mun tek, ei maban tek ah hoih taka i pankhop ding cih tuni hun tom khat ah tua teng hun sawt mah ta leh hong gen kik hi ngei le, lungdam ei le, hun nong piak kik uh. Lungdam mahmah ei. We Love Zomi Secretary Pu Kam Sang hi maw. Topa'n thupha hong pia hen la, We Love Zomi i cih pen itna bulphuh ngiat a, piakkhiatna lamah amau already den kei te hi maw. In hong genkhiat lo tampi tak om lai hi, genkhiat theih khol lo maw. Ka theihpih honkhat amau na pen sep cih taka sem, piak ding, khenkhiat ding ahih nak leh amau nek tang mah, amau nek awl liang a, a piakhia ngam, minam a ding ahih nak leh a mapang ngam lianliante hi uh ei. Lungdam mahmah, Topa'n thupha hong piaksak hen la, We Love Zomi zong mailam ah a lawhcing semsem, a mui bun semsem dingin ah Topa'n ah hong kalsuanpih toto lai ta hen. Lungdam ei. In Sia Pau, hun i piak ma in ah, gen nop velvel, Pu Suan Kim na om hia? Sia Kim Pu. Kei tuni gen nop velvel om kei ei, Sia Pau gen za nuam ing ei. Oh, lungdam ei le. Nang gen pen YouTube panin ah na ngai zaw nung ei le. Lungdam mahmah in ah Sia Pau hong om thei, hong tutpih suak tiuteu ahih manin ah angtang mahmah ung cih tua hong pulak nuam ing. Sia Pau pen i theih mah manin ah amah a khang, a khantawn phial ci mai ni maw. A kipan, a khempeuh sungah a tamzaw i minam le i gam itna tawh a kipiakhia, amah pen a dam vilvel lai in ah mu thei lai, tutpih thei lai, tukhawm thei lai ahih manin ah angtang mahmah hang cih tua pulak masa nuam hang. Topa'n ah Sia Pau thupha hong piaksak hen la, kum tampi hong dampih ding le Zomite kum tampi hong makaih zo lai dingin ah thupha hong piaksak leh cih i thungetna hisak ni in ah, zahtakna lianpi tawh Sia Pau ZRO President Pu, a gen nop bangbang gen hen ci-in ah amah hun a pia hi ni. Lungdam hi. Leitung kiu li pan a Zogam Zomi a it a ngaina makaite tawh kimu khawm thei, kam kum khawm thei a i om manin ah a masa in ah lungdam thu na vek uh a tungah hong puak ing ei. Tuni a lungdamna tawh kisai, lungdam tawh puakna ahih mah bangin ah leitung mun tuamtuam a om makaite le ZIUS makaite, ZDF, We Love Zomi, Zomi Women Power, Global Zomi Movement Supporters, no teng khempeuh in ah neih val hi lo, itna le veina tawh tuni ciang i panlakna pen uh nakpi takin thupi sa ing in zong hong zahtak ing. A masa in ah ka gen nop pen a diakdiak in ah US a omte, US pen president election ciang bangin ah, nidang a ka na za ngei a min thei nawn keng in, US president mawk pen leitung bup a thunei pen suak ahih manin ah leitung bup in ah me pia leng vote khia in tel leng cih a gen kha ngei om in. Tua tawh kizui mah in ah a diakdiak in tu laitak a US president pen Donald Trump sawk loh zong nei lo, leitung bupte president mah bang a powerful tak a na hong sem i cih i muh tawh kizui in ah a diakdiak in ah US pansan Zomi Innkuan USA te hi hen aw, den a i gen daudau pawlpite hi ta leh zong, tua lai-ah makai member a semte pen no mai leitung bup a Zosuante en a, no kampau pen thutak a la uh ahih manin ah a beisa i hahkat mah bangin ah mailam hun ah zong i hahkat toh ding a thakin ah hong gen nuam ing. Hih kipawlkhawmna teng khempeuh ah makaite i kam khat pau awsuak khat in ah leitung bup a Zomi mimal khat tek a dingin ah thangahna hi a, thakiamna zong hi thei ahih manin ah makaite kineusak peuhmah loin thupi khualin itna tawh ma nong pan tangtang nading un zong a thakin ah hong hanthawn nuam ing. Khat veivei teh i lawhcin hun ciangin ah lungdamhuai, kipahhuai. I lawhsap hun ciangin ah lungneuhuai, lungkiathuai hi. Kei bang pen Pasian hehpihna tawh ka kha ka na tan pen bang hiam cih leh ka nasepnate ah lungkiat cih bang a nei lo. Tuni dongah lungkia lo. Mi nong gen suk gen to leh zong a man lote zong heh nadinga ngaihtuah lo. A man hong kigen khak leh zong limlang ei le ei ki-etphat nadinga a na zang hing cih tomno in ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah tuni a hih lai-a tukhawm a kam kumkhawmte khempeuh pen a kua mahmah kineusak lo in ah leitung bup makai, leitung bup Zosuante makai i hihna pen a thakthak a nong phawk tektek uh a, na kammal khat uh mite thangahna hi, na kammal khat uh mite lungnopna hi cih pen a thakthak in ah hong thei kik le uh cin tua pen ut mahmah ing. Zogam Development Fund den in ah hong kigen khin in hong dong ding ka cih leh Zogam Development Foundation Institute ci-a a kikhel dan deuh khat a khat vei a lama news a mu kha hi. Tua pen hong dong ding ka cih leh kuamah mah zong dong kha kei. Thailand a om Paul Pau in ah a beisa kum bangzah hiam in ah Zogam Development Foundation a na hi in Kawlgam zong pai, Tedim ah Leilum ah zong saibot hong ten. Ahi hang, Kawl kumpite launa khat, ahih kei nuamsak lohna khat nei hi in um ing in, Thailand mah a na pai kik in, amah pen Messenger khawngah itna Pasian ci-a a min a na nei khat hi in, amah tawh zong kiho kha thei zel ing in, tua pen, tua kipana Lamka zong kei kiang zong pha ngei in, Zogam Development Foundation i ngimna a sepna ding cih bang kikum tangtang kha ngei ung in, tua ahih manin ah Zogam Development Fund i ci hiam, Zogam Development Foundation pen a min mahmah zong a na ngaina mahmah hing ci-in ah a thakin ah gen nuam ing. Leitung pen i theihsa mah bangin ah tu ciang i et leh a diakdiakin ah i Kawlgam ah a kipat cilin hih Spring Revolution hong ci-in galkapte, galkap kumpi SAC te kido ngeingai in, hun hong paito, hun hong paito in, a second stage ah a galkap kumpi lam pen va kido nawn kha khol lo in, Tayanta thautawi te in ah hih ciang ka gam uh hi, hih ciang tua hi ci-in ah gam kituhna operation area pen keknopna lungsim in hong om mawk ahih manin ah ei i Zogam Chin State ah zong CNF te le a pawlpih CC member te in ah a Zogam bup pen uk nuam in, tong pai ahi zong gal va do in, myo pai ahi zong gal do in, Falam bang CNDF te i laksa hi napi in ah tun amau awlsam taka opkhum ziau. Thautang a kisap leh Kawl galkapte kiangah ngen in pia mawk thei uh. Hih ka gen nop bang hiam cih leh minam bangbang i gen zong pen minam mah a thupina hi mawk hi cih gen nuam ing. Tua khit teh Kawlgam nainganzi ka na et ciangin ah kum 2020 khit deuh in ah galkap kumpite in ah election hong nei. NLD te bangin ah hih kum 2008 kum a cikhan upadi pansan a zuikauh puai a lut kei nung ci-in ah na boycott uh hi. Boycott suak ding i sak leh ciaphiat zuikauh puai midterm poll, midterm election ah, ciaphiat election ah a NLD mah hong hahkat in hong kihel to hi. 2015 ciangin ah amau zong a hat pen mah hong suak in i theihsa bangin ah tua dan hong om to ahi in tu tung lian i nainganzi, Kawlgam nainganzi ah en leng tun zui ko puai bawl ding ci uh in, bawl takpi dingin zong om in, a bawl theihna masa first phase ah, first phase ah pen amau ukzawhna a diakdiak in ah proper Burma, a Kawlgam phadiak tengah zui ko puai hong bawl ding uh a, tua a naizah party tenah kumpi hong sem ding, ana ap ding. Tua hi mawk in, tua khitteh a banbana gam hong la to dingin amau lakzawhna ciangciangah second phase, third phase cih bangin ah zui ko puai hong nei to ding uh ahih manin, ei zong a diakdiak in ah no gamdang a a om makaite in ah i minam party omsun hong om pen thapiak dan i siam hoihsa in, kisamsa mahmah in, a hang pen ei Chin Pyine ah, i Zogam ah minam party pen tu laitak thum om in, Khumi National Party, New Chin State Congress Party, Zomi National Party ci-in a thum om a, tua teng i hong et teh ei a ahi phadiak ZNP te ah pen tu-in ah Zangkong ah Zazi thana chop bawl uh in, ei Zogam ah thana chop a bawl nading uh pen amau tawh zong ka kicontact tawh teh amau zong buai. Tedim ah hong ut, ahi hangin ah a phal lo om diai de cih bang hong gen uh in, a lo thei lo tua hon kul ahih ciangin ah bang hiam, Cikha bang a kihong mai leh bangci na sau hiam cih peuh hong gen uh in. Hih ka gen nopna pen bang hiam cih leh, nidang in ah, nidang deuh ci leng, 90 kum zui ko puai khit teh, ko tua lai-a elected member te in ah MPU, Member of Parliament Union phuan in, tua a sui-ah NCGUB kici in, leitung gam tuamtuam in zong nakpi takah hong panpih mah hi. Ahi hang hong panpih zenzen uh hang galkap kumpite in ah election hong neih mawk ciangah, Chiang Kai-shek party bangin ah hong lawhcing. Tuate kiang ana hong ap khit teh bang hong ci hiam cih leh, a leitung bup tuamtuamte in ah tua anaya party civil government pen tha pia mawk in, tua MPU ci hiam, NCGUB ci hiam, NLD Liberated Area, ahih kei leh sang naupang pawl cihte pawl pen ngaihsak a nei lo mawk hi. Tua ka et ciangin ah tutung zong tua mah hong bang thei tam. Tua ahih manin ah i pilvan uh kulsa peuhmah in, tua kong gen nopna pen minam party khat i neihsun pen ZNP hong hi mawk ahih ciangin ah i mi bat zawhna, Kawlgam ah minam cing khat i hihna tua in hong pholak den ahih manin ah, tua pen thapiak dan i siam mahmah ding hoihsa in. Tua khit teh ma na sa lo, hoih a sa lo mimal khat ciat zong i om phial ta zongin ah, dena ka gen bangin, third country lama om makaite A diakdiak in ah no kampau khat in ah man nei mahmah ahih manin ah, i nam, i gam, i itna uh in ah criticize, wiphan dan siam leng uthuai sa ing. A phuaisi khat peuhpeuh pen le makai cih pen bukim lo, perfect kuamah om lo. Tua hi ahih manin ah i gam le i nam itna tawh wiphan ding. Ahi hanga i wiphanna pen constructive criticize hi henla, destructive criticize hi kei peuh leh wiphanna pen mi khempeuh in ah letkhan thei, kipom thei hi cih pen a thak in ah i theisa uh zong hinteh a thakin thei kik ni cih hong gen nuam ing in. A beisa a ZIUSA ahi zong, ZDF ahi zong, ZRY, We Love Zomi ahi zong, Global Zomi Movement Supporter Group ahi zong, Zomi Women Power te le khua tuamtuam kipawlnate in ah a beisa a pan i lak mah bangin itna masuan in ah, sum le pai, neih le lam a a pang theite pang ding, tha le zung a a pang theite, thungetna ah a pang theite, thu a a pang theite, la tawh a pang thei khempeuh in ah i siamna tek sil lo in ah ma pang khawm ni cih gen nuam ing. Ka tawpna dena i hong gen pen pian le ziancia sih hi i ci ding a, reconciliation, den in ah kammal i zang uh a, ei mite lakah pen a ki-it lo hi lo napi in ah a phuai a si khat, organization khat hong om teh, kihuiphan nuam, kigensia nuam tek, a sunga semte zong kigensia nuam tek. Tua kigensiatnate pen in ah saupi hong lawh in, tua hanga khat le khat kitelkhelhna om thei cih pen i muhsa hi. Tua ahih manin ah i gam le nam i it mah bangin ah itna masuan leng reconciliation pen a om baih pen ding hi cih dena i zak mah bangin ah kei zong tua ka lungsim ah om pen hi. Bang hang, Lai Siangtho in zong itna lo buang kuamah lei ba kei un ci. Na lei hong ba kuate hiam pen na itna lei ba hi leh, tua in ah na khempeuh pen a hoihsak pha mahmah, a lawhcing pha mahmah hi cih i theihsa hi a. Itna in ah ngaihdamna, kiniamkhiatna, mawhmaisakna, mawhna mangngilhna cihte khempeuh pen itna tawh hong kipanin, ahih manin ah pawlkhatte in ah ka gam ka lei ka it i vei ing i cih pen a man mah hi. I gam i lei i minam it i hih leh a mihingte ei le ei i ki-it theina hiam? Mihing i pian zia zong kibang lo. Ahi mah bangin ah i bizah i ci diam ah i pianken zong kibang lo. Ahi manin ah ngaihdan kibang lo hun, sandan kibang lo hun tampi tak om ding a, ahi hangin ah tuate ah kei gen a man pen hiam, a lawmte gen amau gen a man zaw hiam cih pen khinkha in ah i kisel le zong a thu kisel a sak ni in a mi kimu thadah kei ni cih pen a thakthak in ah hong gen nuam hing. Lai Siangtho sungah itna, Jesu in itna hi, Pasian in itna hi i cih ngekngek mah bangin ah, zan deuh a India a guru a siampu mahmah khat in ah hih thu hong gen in, Khristian ten itna, na Bible ah zong itna gen hi napi in bang hang no le no ki-it thei le lo na hi uh hiam ci a, Hindu khat in hong gen teh i lungsim bang hong vut pha mahmah. Ahi ciang, tua hi ciangin ah biakna lam in leng Hindu khat in hong gen teh khat ahi loh leh, pastor pawlkhatte in ah gam le nam bek hi lo, khamangthang it ci-in ah cialpina bawl cih tak a bawl. Khamangthang it in a kha it napi in a mi taktak a muh theih uh hong it loh mawk uh teh, tua khamangthang itna bang hi mawk ding hiam cih pen kei bang ka lungsim ah a tham den, a om den hi. Tua ahih manin ah, ka tawpna dingin ah, den a ka gen mah bangin ah, gam tuamtuam ah a diakdiakin ah US pansan kipawlnate khempeuh pen poimawh mahmah na hih manun ah, itna tak tawh lungkia lo takin ah lungduai taka, nong makaih ding uh, no kam khat, den a ka gen bangin ah, na kam khat pau in ah mi pen tha ngah thei a, mi pen thanem thei ahih manin ah, note a kipan den a ka gen banga US President pen leitung bupi President bang phial ahih mah banga US a om makaite pen leitung bup Zomite i et pen suan pen hi hang cih pen a thak a nong theih uh a pan thak la le hang cih ut i ngei, lungdam ei. Lungdam mahmah hang ei, Sia Pau in ah i minam a dingin ah a picing takin ah hanthotna, mah tawh thapiakna kammal hong gen ahih manin ah lungdam angtang mahmah hang. Zuih pah ding vive in ah kei bangin sang ing ei. Topa'n Sia Pau thupha hong piaksak hen la, cidamna tampi tak hong piaksak hen la maw, mailam ah minam ahi zongin ah gam a ding in ah a tup a sawmnate lawhcingin bek tham lo in ah hun saupi hong pattak makaih zo lai dingin Topa'n thupha hong piaksak hen cih tua i thungetna i sak ni. Angtang mahmah hi hang. Ki-itna le kipumkhatna tawh kalsuan ding pen i vekpi mah a kithukim gen tek leng zong a tua vive mah hi napi, ahi hang a lettuih a kawngthe phaw ding taktak ciang a, a baih lo kei khat bel hong om zel hi maw. Tuate zong koici bang a kantan zo in koici bangin ah kheng zo ding i hiam cih pen, nasia takin ah kikum khawm zel, mapang khawm zel, hanciam to khawm zel lai ding hi hang maw taw. In ZDF Secretary Pu hong pulak mah bangin ah, mipi tung panin zong survey khawng bawl zel ding maw taw, bang kisam hiam, bang hiam cih pen, a phi maw, a solution ding khat i zon den kei ding pen i minam sungah kitasam mahmah lai. In ah Sia Pau in ah deihsakna takpi tawh maw taw, hih bangin ah hong hanthotna pen nasia lua, thupha tampi san lo hiang cih tua pulak nuam hang. I tawpna lamah pai nuam i hih manin ah Lai Siangtho mun khat sim ning in ah, leitungah naingan yi tama mipil tampi takin naingan yi definition a tuamtuam gen uh in ah, i zakzak sa mah ven ah naingan yi cih pen i galte nangawn lawm suahsak zawhna hi ci in ah, naingan yi tama mipil tampi tak gen i za ding a, ahi hangin ah hih naingan yi tama tuamtuamte gen ma a, a gen khat na om mawk ahi ve. Tua pen koi teng ah hiam cih leh Paunak Lai Siangtho a lian 16 a neu 7na ah Pasian kammal sungah a kigelh ngiat naingan yi thusim khat om in ah tua pen sim ni in ah, tua khit ciang ah thungetna pen hih sungah kuan hong ngetsak leh hoih ding a, thungetna Pu Pau Lun nang lungdam kohna hong neihsak in la maw? Tua Lai Siangtho kammal khat i sim khit ciang ah lungdam kohna tawh i hunte hial bawl mai ni aw. Tutung thugen kha lote a kik ciang ci ni, Topa in ah a telsiam dingin thupha pia hen. Lai Siangtho kammal hong sim ning, Paunak 16, a lian 16, a neu 7. Topa deih bangin gamtatna pen galte nangawn lawm a kaihzawhna ahi hi ci. Tua pen Zomite in i bulphuh ding naingan yi hi zen ahi ve, hih pen Pasian in hong hilh khitsa hi maw? Tua hi in ah i mailam i masuan ding ah Pasian thu um i hih manin ah Topa deihna bangmah bulphuh in ah Topa deihna banga kampau gamta a i hih nak leh i galte nangawn i lawm a suak dingte hi maw? Tua hi in ah Topa in ah a kammal thupha hong piaksak hen la, hih a kammal tungtawnin Zomite Topa in ah a thakin hong lampha ta hen cih tua